Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo nainde asoko twanchira kobali yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambi. Nsoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa negorengane Raila puppet or ODM lipo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa keregeto lakini nkoira ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko amangana maya bunabotambe inesiro oye amate nabono niwe kongo kunyaretera abuna atekire egochakira ime yargongo rwagusi igoikaiga ime yomochi o Nairobi egatiye chingongo ao chense kira litiko olia ichuma ensayemo ya margoba amone kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kiao kiabene Nsoko TV oboroso womogusi onye kuboteri iborio obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri ukurye email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugu tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene o Nairobi. Nsoko TV oburuso womogusi. Oyo numuchakano wumuchakano ime Nsoko TV unagwateka na kuhariganiwa n'abasaki bamangana ime na isiko yense yaito ya Kenya kera ritkuria Jumatatu ensa eyemo amone chinsa isato chabotuko nimbe kingo kwaretera amaya Nsoko TV elietaliane Ishmael Mogere. Magega ya televisioni Nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. Omurigereria bwa Nsoko TV mbuya mono sana ase ogochora gotengera Nsoko TV oboroso bwo mugusi nigo gochikomera na inche ritkore Juma chinsa 10 cha magoroba ase emeza ya mangana maya ekerongo chigukomanya ayagwateka koru chinsemo ao imeyense gendra gotengera Nsoko TV oboroso bwo mugusi erietariane Linet Nyambane.
omwancho mulire bwa Nsoko TV igeta ngiye Nsoko TV ibwatira senge nchao kokoretera amang'ana amaya yetabwati gwanchero ko rwonsi kurimo yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro bonda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari ane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto keranya gukoreta amang'ana amaya ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongor ko petuel machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi onye kubwatira ibolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emiroberi yaitu ya Nsoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho Hazina Towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Nsoko TV oboroso w'omuguse. Manjito moligeria egena asinyasae buno egene telioba liwoka na talinga engencho eroche lioberio kolende saulio roche egati ebinto biriali kunyara likerania asiritko ne mambia bono una kwanyale kuboka na kwigwa liogireito mwakirinya sae ngambi ya mono kwanyale korali tukeli ekagara na mange nande na bange bagantwikali tukeli kolende tibanyali tibakoleka igonga kwaganya asomoro bire Nsoko bwakire tunyare tugusanga naye tunyare tukumanyania nabego gosemania sigeta seni gitu Nsoko TV mambia bono asogote bangani gita seni nambe ya mage kwanchira kwena ndio giriago nabege kerengerero kyao kenyara gikuigwikana kwagani bena sumtani to Facebook YouTube no terminal Nsoko TV tunyare tugosemania nabega sena mbe ya studio otume ujumbe litukulia lero na mangitubwate turanyare tugokomanya nabego emambia bono ko tebyanga turabali osia mati ya gondo sia sibare obateba so somoro biri Nsoko bwakire tunyare tugusanga nabego kumanyania emambia bono nanche deanandemo wanchu muligereri urioba eliria mambia kerali abalire igoligo toinyoli riberera litokonyore kereme chande gotweteanana lechinga kichinde kerokonyoro musuntoro liobe liria manyako bali gwoka liare tobora bwa sobogimana ande kwanyara ko bagokonyora inchira ya ora yarabire rero nilitukolitang'anirie iki Jumatatu mwanchu muri ose tichirimo na mono to kwaligania senchire bwikera ntonyara ko batoko basobwa mu kitalikinisa tumutinyi no 11 eli naliri tuko litang'anie se iki twanyara ko batokonyora na mono asumutinyi yo twachakira umurubeli bwe Nsoko bwakire ndanse so severe to mwanchu muri tote bimu na Diana gotebire so asumurubeli litonyara ko batoko genda asobwa mu nasana na mono togo tebigenda ali sensemo ya Facebook unyara ko bagotubwatia na ndagera gwatubwatiri na bakogenda sensemo ya YouTube naro unyara ko bago subscribe lakinendo mwanchu muri eli butambe ngo gukwaniga ngaitongo mwochochi na ekwereri ngaitongo noga ya asemambi yabono nyamangana kali burunge
nyatari burungira bagoteba ya mangana tari burungi itongo ndiri wiyo mwanchu muligereri na namono buna nagotebiri kabena intugo chakira bono chinsa 12 oika chinsa isato chia mambio mwanchu muligereri nigo tobegeta mangi ase nyumba ya ito maige Yensoko TV elitonyara kwa batoko semani na koranga tuanyara kwa batoko genda busio litaliane na incheni Innocent Onyango Diana weekend yaunga kialingi weekend ya nembia yaringi Innocent kurende tiarengi ngia kai kiagara manga korekanire chibichanjire nararoje chiko taraso mtandao kurwa senseri ya Tanzania chikara kunankoranga ense ito ya Kenya nabo igekero togo kwanira mangana liyo kurobekana na kero togo nyorango burayimbo libuya gosobura imboga ni iribo kwanirwe gosibu kunwe na nyoritekera twanyate togo sira na into abasaye nense ya Kenya ekero kurobekana kwarenge chibicha chiri nigo chance twete na chikanyori amangenga ekero burayiboro bobe ande tutabuga tia barayibago tutegerera intubuna abananchi na ubakomia onchumuligereri Diana garingi bumwe amate kaligereria kaondo chaga kumia nganki kelikegendere tororo na nemono inse Diana nigebuga tamange kubuga kirari tukolia dero tukobuka iga kwanya rumuchando nororo gorege korungeria korekanita sensemo ya Thika Road bunugo kwana igo ase egari ya nyari tukabego tachumo nto yomo na abana inji babuga teli oroche bakanyara kwa bago sambe gari ya lova chinga kichindo manyete kere bintu binde byabeira inseli yoba tabokora iraneli nyasaye ngakirende ngakira lakini senjo to chake iki mwancho muligereri tumate ngabana be class 12 na libaho chaka matemu abo official koje ni practical bale bona libakwira na matemu ali yokolika karamu rero bono bayibuga tete ntu bado ntogende togota success timu nere yacheteka yechi professor chia quality school chia grade chia chete grade 1 nero tuwayaliga nirinka toko batebinga ono lende to chaka subwama chi professor chi chia grade 1 nimanyete chinga kichi baraire ono nabwe nyumba na bagwa kanere nti umanyete bana bakemba njete senye nchekera bagikaransa nyumba bago korokia ngakyubugima bwente ko baraisi onyora abana bali nyumba babwa to mu ichano igoli oli ochaka bago 10 boni gana libakoboka bali Nairobi gari moti telikuru maboko bakorara nero una go stream kwanyora abana lende babeire boyo ejirago tebidiji professor naroje nanda somtandao abiboligete bakorokia buna bawika nyumba barule mirimo akonyoranga maybe mbarostia ka breakfast bamaitengo koli kale yena mandasi ayatigale abana bali marogoba awika gali onyorale na bekune kiri mna yakune kiri biya lakini kende kiyene ochioba konyora yakune kire tigalete igete iyo kende gete simina beko bwati gochegasi mami onye gukali kumurukanya boke nyaboko lira badazi ali gwatiga etu ali kuruke bisoromenda ulire bisoromenda ukolire igolendo mwancho muligereria senchira bika ntoko tabinga karibu asomurobelya seikeye tunyaleko batoko genda sobwa manana mono twagotebiri ali so mtandao na bagonyara batubwatia Ensoko TV asenchira yo wikirano asensemo ya Facebook niko kwanda wato follow kwa beke kerengera likiage semambia bono tunyaleko batoko soma na mono bakogenda sensemili ya YouTube naro onyaleko bagotubwati buna Ensoko TV asokonyareko bago subscribe Diana nabwate namba yisimi ugatebyale asokonyareko bago toma SMS na boygo asokonyareko bago tuma message ya WhatsApp na boygo gututumire clip gege sekonde 30 Diana batebi tumayo chaka kubasoma bali basoire asumuro muti Mwanjito muligeria yabo na butamba se namba yetu ya studio yuko nyaka gutuma ujumbe yago na ndine maitenga na Orase TV yawo na Orase simu yago nsago igere 078 marakabere 6 maragатano na 39 namba ya moyo 078 marakabere 6 maragатано na 39 namba ya moyo na bega somtanda ito Facebook na to live na Ensoko TV waka YouTube na to live na Ensoko TV na bega mwanjito muligeria chikinga kichito tibanga ekero gwikira somtanda uri Facebook igiri to sonjito gandera kuligeria to kumanya na bogoto follow gala somtana ito Facebook weka YouTube wato subscribe weka gari ya TikTok wato follow na kunyara ko korole mirobiri tumegeta seni yaito na bega sense ya Instagram ose X na bogoto follow tonyara togoska mutwe kore no manjito muligeria ujumbe ya gogosorwa kurwa na bogoto masomtana ito Facebook tonyara togosanga naye wega na bogoto abantu bage mambi abono bakwani aboroki wango chakabara matemu bakwani gala na ndobagani ya maya alitukulia manyiwe ngana libago chaka matemu abo abene yoko Majito muligeria waganiria mayabo igo asina baitu studio koligo kasomtanda ito WhatsApp ne nambe yo na rotutumiro ujumbe chinga kichiribo igo ko wate simu yago iga
nyako gutuma a clip kiago gia 30 seconds ototebia nga nari ali obwate gusekerengero kiago gocha sigita sengitu ngen Soko TV igonga nabakogenda gutuma ujumbe ase namba itu studio tonyara toko yesoma tonyara boigo tugusuka mutwinai Wanchumuligero libuna Diana agatabiri ni gutuma ujumbe yago cha se studio se nambe yo nyara kwa se mambia bono tunyara kwa toko yesoma gaiga eye mase yamo na mono togo tenga buka muna nagatabiri ji professor chiro chikora chitigonye toronchira era barubatige bono gegero ndende bachakiro mutimuko ne chinga kichabo gidi jigasiro chimura baeli chili tuko egera mbabasa kubuchie bina nyumba tigatora ligero Diana igaiga nindoche bali basoire meyo murubeli nindoche gaiga Jessica taba ensoko bwakire watching Enoch Mochera taba good morning from Isebania border Nyasayo ngancheire na arolire lituko linde kuganelia staff togo colleagues na bo Customs Kenya na Customs Tanzania asubuhi njema pia siwezi sahau baba siwezi tato minto batiseba babo minto actually hata babo minto senjaburu kanige Swahili kurumuino wono nacha na kerokyo na achire kolikelinga kige Swahili yegocha hata babo mwabukurunga batiseba kwambuka ale chise mochia byombo sagoteba mwanya bantu atwale emambingie mwanya bando batwale emambingie ine familia guru kumwanya bando Rogers Nyariki kuruchinsa moji Amsterdam agoteba nigale Netherlands agoteba watching live on Soko TV show na nigo ale na Kemi Phillies Aiden Nyariki na boiga gatakabana Maya Nyariki Anthony Ragoli na boigo kirubo pande Elvis upande umungina mocheche na Litunda Green Moikoyo Junior Erichon Mayaka Lame Kyobuba Nyarumbe asagoteba Kaka Junior chairman yeji radio Jones Mundi amenya bingwa Nyamuri Mogadishu Sheila Kimunto Charles Momanyi Frida Momanyi na Jared Keburi Laban Keburi Musiori Aundima Honorable Victor Mondo Miyenda Jones Ogechi ngene ya Grace Krandi Dennis na boigo Joshua Mbuya Tirimba Kevazon Bosire Mukamba Toto Junior Justice Nyabuti Nyachiro Nyabuti Nyachiro George Philip Duke Monyoncho o Monyenye na o Mwate ya family agateba bonse bali chinsemo chiriye chege na Itambe imeye county ya Nyamira nindo chego chakira botri mbokego chakira Gladys Enyanya agataba kurwa bokeira agataba umoja Salams Club wakire bya mono ase enchire yo bikira no mwancho muligirali abega sensemo yane ndo chemba gasene utuma ujumbe Jessica Morao tebanga ensoko bwakire watching nabego Enoch Mochere good morning from Isebania border Nyasayo nganchire na rolits kolinde kuganira staff tokora na barubigas nabo Customs Kenya Customs Tanzania mambingia abo Gladys nyanyanka itikwa esomere Bonfenche mubisa Steven Soko bwakire Bonfenche mubisa eke Bonfenche mubisa kurokirwa no ndime umubire gwika omwere umajito muri kika kishito kumanyanga enamba yetu studio neyorega wa set TV yawose Assess miago 07886663 078 marakabere 6 maragatano na trinere namba yo moyo utumere ujumbe yago tunyare to gusanga nabayigo twebago manyide yago seko wisheria aborokiwa amayemambi yabo no manchito muriyeria singa kishiri bagende to gukora amatemo abo litukuri ya rero mancho murigiro libuna Diana abatabiri aiga gokogenda gutuma ekerengero kiago na intu ase enchira yibo ikene tunyara ko batoga soma na koranga kibwenerete nindoche Victor Sombosi Magoto agateba wifi ya South Mugrango agateba Nyandiwa Salams Club Nelly sase Naomi Kemunto embura engiya naboigo embusule engiya embundi Thomas na Jared Orule umutule matuleti naboigo nindoche gaiga Linet Mokogoti Bobiero Kerry Esteri Grace Umbati na begete Modekai Dota Douglas Ogega Sheila Kemto Shell Kerubo akabeka gaigo yondo guru Chantel Morave Abi kirandikia baba Fred Nyandieka Musima na boigo Barnabas Kibaso uyu akurunga Victor Sobonsi Magoto agoteba nigale chinsemo chia South Murango lietalia enanda kali kurukuli obushabike wifi mwancho muligirali senchira wikana bakwenda no gututumira ujumbe yago elitonyara ko batokoranga kitokanda basio elitonyara ko batokoranga ki egendrete asenchira yobukirano tugendete ko bwate tororenga nkikiliyo korekana asenchira elia yobukirano Diana asemambi yabono nagotebinga chinga kichinde nabogo cha kwirere Nyasaye mbiya mono sekire ntagakora twaligere libintu byonsi pitwaranga kitokora nene mono toranga kya bantu baminto ngakibakogendera akibakonyara kwa bakwagachana basuka busi banyoranga banyara kwa bakokonyana
abantu bono tete gukwanere mapia bono neke goligitu ikurukunga millennials wanchu muligereri ninkwanira abantu bantu bakuruku millennials abambali togotebekana toiboire gochakera ngoligereri ndi gose 80s sino tukabwatekanite na barabwo tirabu twachapaka twache kubatigera 2000 kuro 84 gotira baka 90s 96 na 96 mutatu batigera 96 96 okay karaba kwanirango kubatebinde egento gete egente kingo batebi bagenda gukiganya injira tuchikomenya burungi twabere irubesa bagateba nga millennials ego barasa konsana asiki boomers burungi bale barabuga keigo nonye bintu bikongete andabona bagale bateba nga nintu tole risk yanene tubwate yokonyora uburiri bwa cancer tujara ko batugukwana mwancho muligereria hanene mono astogendete kuligereria ali agendete gokorekana sichinsemo na ndamono Diana itukulia lero chitete kweba lero no takire gotoringana limwe muri lituko dogo chake ikiga na ndu mutinyo no muiya bona liugirira ni nsoma takwanya liringo na bataitora abantu ntoche tugwaka no mutinyo gocha tumutinyo twatebete taliyo mutinyo tugwaka na abantu no mungao turaika oro ebintu naho birega Peter bibirigireti umuntu mutinyo onye kwanyorero mweso ka school fees onye gatigarete tukwira na twakana bono rende tuje kuigora January banyorero so November chi account je jinjisi ekiriji school njisi na teji professor nyomba chire chi professor chire chinyomba mwanji to magira teben soko bwa kire kirandense ke umusurbusu kurana kuru sit salam scrub ni kondani somko neyemo asante sana mto Dennis Kirandi auteba Diana na Vini watching from Yaya Center Nyaramba autebanga totomita bya Psalms chapter 55 verse 1 to 4 ayamo mwane nduki aka JP mokogoti umwana obitutu asante sana konyarani kingo somo manchito muliya tokwirana manyenga ninki egetabu ikige ko nyara kego totebia nabo iko somtanda uto Facebook ko manchito muliya chinga kichito tebanga genda utuma ujumbe yago ase namba ito ye studio au tebanere nyabutu the comedian mark me present from Nyamira County nabo ga tebanga good morning tunyabutobe umetinya butobe taratu iraniria gift nera rekoreta kiawa kilininge ganyeto mwana minto nyabutobe the comedian njegetegetirero kwacha kirobeki altibatab akiabona kiro nyabutobe na igete Nairobi na wete gusi igonga Nyamira county ya kwana kurwa Nyamira county ya kwana kurwa kogera inchino atebirari ngakina ningo chako beke birengera sawa nyabutobe ai kwa mwegere ningo ganyete kogo ikai go mwana minto uyo noroje gabwenete bisabo bitatu bya matoke njire ndonge 16 15 ndemo 16 ya kimbia ko bere bingi no senti anyway agotebanga Ezekiel Mpore kurwa 5 star kiongozi Ensaro ni Birongo kwana kuigwa viongozi Birongo uko yunga tumerane viongozi rogoro chituka okay auteba ya rogoro imiyomoro biru bwa kirebia baturumye mamanyira autebanga good morning Innocent na Diana good morning to you oyo mamanyira sporoye imbwatete aiga Nairobi Kasarani asante sana boygo Gladys nyanya auteba kurwa bukira umoja Salam Club bwa kirebia na manjito murianga kiringambye muno ande genda usanganita somtanda ito Facebook wase namba ito studio 078 marakabere 6 maragatano atirinde namba yo moyo Facebook na to live na Soko TV YouTube na to live na Soko TV tunyarito usanganaye kulinde bonte ana kuira siringana lidi mu Innocent atebanga rero kwebire other squeeze ne fine ngo cyana ku manjito murianga kero ndara kwa na lingana lidi mu igonkolie fine andu nyuri cyo yanganye kago cha rero ngo chale ne libweli no leledi na igwa nyanga wako irukanga entoroba atorobwe jale ko bageko jale kada akwa ne gento kilia tagete libweli yaito era akora kana tumaye ko gendra ntuminchirete yo toko gendra bosyu tutabwa tielibu ebikebekire mesa iguru nje nguikangenderere anya tutageti njirero ntigero manjito muliya ko gurenga Innocent tata itirero ata iteria last time nje ndigere na egwe ya rero tumari kubwati amaya kuri no manjito muliya lingana litoria litukori ya rero lingana lituri mambi gotebanga onde bwensi oganyete bikoro tebyo monto kure
nabo ekunyarikana atari na bikoroto onde bwensi oganyete bikoroto by'omonto okure nabo ekunyarikana atari na bikoroto ina litungana tuli mwamuli lero onde bwensi oganyete bikoroto by'omonto okure nabo ekunyarikana atari na bikoroto atari na bikoroto. By the way, ebikoroto by'omonto okure kete bitali kobekero ngwegware mwenye nani yule ukufanga maskini kurati gaye mutata kwa nduguye yatira kirabu ebikoroto bono ngete ebikoroto mundata na biro bikoroto ketara bakonyora utarire lakini nabyo koganya tutake irio biganya lakini nende nabo itake irio biganya abigani irio biganya yaba mo muro mindo usoma muro mwabanyarebe ni gale president inganya kuma yoswagago atachitiko kwa nkwatara atarakwa sidiganda araganda ne chianga ne bikoroto mate yanga yanyagosiro beke yewo kwinyuri sana bagusimba begete bale gokana nga teko nyareka no mwancho muligereri ingana lito liri tukulia lera dayana gateba nga onye koganyete ebikoroto bya nyagosira no bwato mochando ndebwensi oganyete ebikoroto by'omonto kure na bakwe akonyorekana atali na bikoroto gonga ntoganye itokeganya aikoromuki ndincho gateire orio no mwancho muligereri tokoromuki na jetiganye bero mwancho muligereri bikoroto bimbika hiya ndestocha goibeka rende mwancho muligereri yafuna koigure dayana gateba nga to basakoganyerera bintu byabandi nje buna namba kora mwancho muligete tegendo mutimo komoke tokoira na tokoenda sama ito nyareka batokumanya ari agenda tekebatiti gatoiro mutimoko elingane liri mwamu liri tukuria lero Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi magega ya televisioni ya Nsoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuralia bwokwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asaliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571.
au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Amangana maya bunabotambe inesiro oye amate nabono niwe kwa kunyaretera bunatekire gochakira ime rugongo rwa Gusii igoikaiga ime yomochi o Nairobi egatiye chingongo ao chense kira gitiko olia chuma ensaye mo ya margoba amone kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kiao kiabene Ensoko TV oboroso womo Gusii. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengenchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye Ensoko TV oboroso womo Gusii. Mwanjito muligeria ninga kienera ntugasene gusanga naye asense media yali agendete kwenekwa kurwa chingongo au menesquency ya Kenya kode butamito goteba kurwa se county ya Kisini county ya Mira no tukunya to kumanya buno Gusii anose asomo Gusii ole kwanyara gokwemanya ngana yali agendete kwenekwa twachaga kurwa nyomba mwago toika se kinyoro na bego chiabisi goika serikali mwanjito muligeria to kumanya ngana yali agendete kwenekwa kolene togozikana wikasi county ya Kisii niwo musayo mu myaka yegatwa serieta Advino Ngaki ase kinyoro kya Samwera asanya katogete gasireti bugima bwaya segotebekana mna nigo abkageretwe koiba epigipigi akabaka goitwa na gusiri bugima bwaye kurinde ya mati ya nigo yeso kirina goteba buno mwana botabwate mbwayo boibi nabegasa sabire serikali wesoanya eri umwana bo anyorobwene bwabo manjito murigeria totunyororobo tura senchira bene ronya turo kwariganiwa noyo minto Peter machine amayenda nigabwata inse asensemo ya Bosongo ewole Kitutu Central account ya Kisii emambil chikoria rero maiga ya matemo kurensemo ya Mutonto bunge abasi account ya Kisii babuka na kumanyuga igoro yo mwana obo asirita Edvan Ongaki uyo meta sensema ya Homa Bay gaitire asakagire muna nigo ibete pigipigi mwana okonya amenye to Homa Bay mwana Ongaki na bakinete buya andika tikabere mamu mwabaga kare kwerende yale isiko tamenye tio lakini nende jinta kane icho asini to jirende mwana mate na ikira saa 11 nkorangeri bwana Ongaki obeiro gusira amane muna na ikire gaiga nabona nyorira ale para elinda asirete akururiri okorane megia betire
okororana miyende bamubitete emioyo neyende bakamwaka somutu lakini samagina ya bamubekerete ebara tinkwegena narari goita omwana oyo kuringana na ng'inarume nyagusira omusayo tanya gutwara embwa y'obuibyaso bogima bwaye moigwo itu tukagete ngatari mukabara no bukabara obwaye bagote ng'aro mukabara ng'ani bibi ya bwate tumanya ng'aki serikali yacho ekora uchunguzi tumanya ng'aki epigipigi mbamo nyorete kara monero ng'aki eterinse gasaiteire tumaya konyonga nere gwikubekire oronse onyandiri omwana oyaro mukabara kango nyona bagambi bokamete ng'ano mukabara ari nande tanya kuriboti unagisa kende aireru nyoyo polisi amegane akinga no mukabara ari mwana okorrekana na ajete omabei bakamorusio bakamarenta bacha kumuitira abaige kwerenda boso munyangena bono jene na beri no gugumia mwana otari mukabara mwana okana amenyete ngocharika na indoira na asa amenyete omabei ntumumanyiti bina monto makora no tuakina ne wikabona bona mambitu anyorera pari ngaga ikaiteire bosongo asibarireira yugujigokoro butuki asipigipigi yo akagira ko banereri ekiagera taringenero barabari no muberoe igobona aso maene mwana otia ko ntuki ubu maene bwa itia bonyorekane tumanya ngaki abayete ko moleta kuruma mapei bagaja kumuita mbarabi eserikali ekoro uchunguzi tumanya ngaki inki kia muitete abayete ko muimbare bayete ko muikuruoro bono ntore tayari kumanya pigipigi yo manyene ande ntore tayari kumanya pigipigi yo nganereri ase ng'encho buna bono ntoranyora no bwara bwe pigipigi nganereri namba plate nereri ande batata iyo aba bamoire tema aba bamuminyogeti ko chimate bagachikumoi korumate toba manyanga mbarabi naende ogoito kwa eng'ankoro kia ase ng'enche karo keri bare komoita goikamba arange angamba arangerete none family yabo egere none family abe bawenga omonto obo otokira asegete ekero mubero nyagusira orusi wa sensemeyo nigiamatiyo yaganire obwene bumusayo iga ono turi no goichano konene gotogusabe serikali okora uchunguzi isaine tumanye keri kiari komoitangereki igobono mane bu mwana otio bonyorekane tumanye ng'akinki kimuitete na bamolete gambara bia serikali eteme okora uchunguzi ya serikali enyare gofuatiria sobwango enyare gotoa bwene wogo gose enyare gotoa obwarabu buonga king'ana kiaitire ase ng'encho yare kobanga ne pigipigi emoitete anga ne pigipigi inere gabu next speed lakini ase sai ndoranyora epigipigi yu asere reporteria Ensoko TV Koroige County ya Kisii Nchepethuel Machin byakegima musakito Bethel Machin kurwase county ya Kisii mwancho muligeli gukoira gwike county ya Nyamira asensemo ya Kerenyo Diana mangana na Karororo abangina smart kiombe gurunga smart akibwata abangina nigo bono banyare ko babagwe soki na goteba babere bagubwatisiye serikali sana yomusike Dr. William Ruto kurende arore mbaranyoro gokonyo baunchuire lito bangina abo nigo batebiro mwanchu muligeli nigo bono bachiko baba kumubwatisiye yomusike Fred Matiang'i asiganga yayo kurigyo burayi bwense umwaka bw'ikiri 2025 nabo igo nigo banyare ko bagoteba nigo barusiri oko komokonya kwabo gose kumubwatie kuri bakubwatie mubunge bw'enseme yomusike Joash Nyamuko asikiri bagoteba nga esenye nchakwe bwata ne serikali ya Kenya kwanza nigo bono barachikoba bakogenda omulyo mwao kero mwaka bw'ikiri 2025 biroreke na nene monasi batabire maiga yomusike Dr. Fred Matiang'i mulikito Steven Bunde nigekirante asichinseme chyo na gukwana nabanginabo Vale nobororo bonene gati y'abasubati ba Smart Mama anne mono abakurati kuri bunge ya North Mugranko nigo ko moberero ko gechugo konene asugo tumekwa gusire serikali ya Robisi ase kurende batanya okonyeka kende korengana barabuni go bererete ninga bago cha kwendra gusire serikali na inde bangina twarenge kieni twatangiri gugo mugaso toitire twabeire muna chinguko twaonjo kirekeni na tori gaba kungwa babora ka bara abataka no bara na twana gotenga ko smart mama totali korte gitne to kolero yoro tuna twatengero kama gora to nyarire twachire gwake samuna kurutwa gachande gete serikali yeye bono twaete chukura ngajero nya serikali bono ya buri
Bona bangino to kare gotenge kubaka twanyarike. Abangina babande twachete kobeka ama unanche bono murayi bwe kyombeki. Ekimna smart mama. Twachandekire. Bono twachire gaga kitokonyeke eyo minto ekiagara no na abana baito bono twatengire baka abana abalesi. Abangina gosebana. Ntori koligererigwa. Tuotore smart mamas togosiro mushimi goito mwanjwa twashinya moko. Bono twaika engaki agakare gotoire gochikonge buna menya nkobori ari chikura. Twachire gwake esabo twabire daracha buna twabakuratia aba. Abakuratia abe kare twabeire nga twabire daracha mono abaisanga baikire twanyore ngo bagakare ko guchitenda abangina babo isanga bame batasekerera batanga bakuratia bantora konyeka twatengire abangina bange buna bari magaiga batengirwa marekaerire buna bari igamba bwati mareko chiteyo chiara cha mareka bambo bakune igamba gurotaiyo. Okwana imeye chiro ya Kerenyo ase bunge ya North Mugrango imeye Nyamira nigo batebirenga mbago chiago sira omujumbe bororo North Mugrango moske Nyamoko no morwaneli huyuago siro UDA moske Francis Amenya asikorende barachiego sira omorwanelia okomosira Dr. Fred Matiang'i moske Jeremia Onkaro bwekiama kya UPA Kerenyo tumeteseka bone gento gyo gokumia ototagetiga amenya ntuyo amenya ngwani tamu na noyo na Ruto nyamoko na Ruto off bono ntu asetore igotore igarari asongaro ongaro na Matiang'i Jabami toga kina chande kira somo isimiwa na achire boira ngo matabiri gakyo mo isimiwa antonkonye kali gasinkoria omwana one byo kokonkonye ro mundu seria ari mandere Somalia ari omundu seria transfer yo Katara swaga akiagarare ndo nyori antebi next week ya na kwa Nyamoko ndio mheshimiwa wetu lakini atusaidii. Sasa wamama tunasumbuka hapa kwa soko. Tunalia wamama tusaidiwe. Kama niaje wamama? Tukangainwe chiro na Ruto agocho kwani bintu 800 asetageka. Atimisi. Oteba chipara manyete bakama ama ebipara binde atana ni tutotamanyete bali abanyene baga. Lakini ebipara ebitari korosi. So we are tired with him. Smart mama ababeire bakomosira omujumbe Nyamoko oyora serikali ya Ruto nigo batebirenga sentundeiga nigo barachigosira Dr. Fred Matiang'i na komochia serikali asogotekerania achira barwete Ngoba no twamanya gotebaiga ntu twatifia gitio korwa ase Ruto twacha so mwana uyu to okengo Matiang'i twamanya koligererio mumuro uyu itongege sasa ogucharuka guchigoro okoro serikali imetusumbua. Sasa tumetoka huko Ikonge, penye tulienda huko. Tumekataa maneno ya serikali yenye kwa uwanja. Hata Raila wetu amekufa hakuna mwenye anatutetea. Kwa hii serikali sasa ya Matiang'i, ya Jeremia Ongare MCA. Ngoma tu ikire ngati tunarera twajire karengere ringa. Ongaro. Tomo soko no mondo someka na abate enkore ngira. Bora twacharera busugwa media gotebanga se tuikire esa igeria ito yo mugusi Matiang'i ito igo twachire gare gutangasa ngantu otore nyuma ya Jeremy Ongaro for MCA Kerenyo Ward na Dr. Fred Matiang'i Steven Nyarike Mbonde Ensoko TV ya Kerenyo North Mugrango County ya Nyamira. Smart mama mwichumuligererie bagurunga smart mama kuruse meye Kerenyo yendo kiango kiri Diana maiga liesi wako na gotenga kurua na bokoro lilio kingwo kalire lio kiriria yolende na litutebe baretiria kuigure munelio mupapa gochorwa lio kindeli wo kalira bu baruma ga ali bokiri lio kiria boli rabu bagale goteba lietalio muske Fred Matiang'i numungwa naro yo mabakwanira abukuru kwa Ongaro nchina bwete ni numubwete smart girls nchibono ndocho ya olia biro fatekeni ndo bwete smart girls elima teliru bana bakekiombe bono smart mama ndero naligure lakini rende kwaigura manganabo na ndo mitina manyire ngamba baitege songo igesongo kara igesongo ya mukale bacha bake maite very friend bali ba my nose
abo babasometi oho mbale bagatebanga intuna ba minus mwanchi muligeli tokagenda busyo intu abaliki nabondoche nga mulikito okurukunga Vincent Mundani gekira ntekisege kali kyamo asesemo yumuchi bosongo na mono asibagenda tegusaba obusibule konyora ekera bakora emirimo yabe kyombeke moge kuragwa gekurukwa kinara goteba nigo gekurukwa na kero kitigandara go smart kikali gekurukwa gekurukwa UN Care 21 Kenya rwete go chasobwa amwe libanyara kwa bakora ngabaliki banyara kwa bakonyora busibuli bwabo kera bakora emirimo yabo na nene mono kili banyara kwa bagusaba nyesi Kenya ariko bagekubikwa Chitariki ibere umutinyu ikomerarimo umwaka w'ekiru ibere na 13 asakuru kwa Kidar imeyense ya Mari abarali babere Chislaine Dupont na Claude Ferron bense ya France bagaitona masasi y'ebunduki na gusiria magimabo emebere yabo igatoka isiko ye town iyo ya Kidar kerutiraro abarali abo konyara bakolire chingambo na kolika chiripoti amona abarayibe kyombikia National Movement for the Liberation of the Aswadi ikikiare kurwanira obusubule bw'ensemo ya Aswadi ya Mali Marie Christine Saragossa ne boss ya barali abo agateba gusira kwa barali abo tikobe getango keragera barali goika sali amagima bakogosererwa umuri kyo monena sekyombe kyo bo mabwechinse Antonio Guterres ngoteba rubuyo bwo gutwara barali gati yaito. Journalists play an incredibly important role in our lives, sometimes at great personal risk. They bring us invaluable information from around the world to right here at home. They are the embodiment of free speech, a fundamental pillar of any free and democratic society. During the pandemic, journalists have been on the front lines in the fight to get the truth out. It's critical time for fact-based reporting. With COVID-19, incorrect information can be deadly. Korengana ni kyombekia United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization UNESCO kuru mwaka bwe ya mochimikianda merongo kianda netatu wetani abarali bwe ya mochimisano nebere baitiru asokoralia mangana asechi report chabali kya mangana baitirwe chikesi kianda asechiri komichi abaiti abo mbali gokorerwa kende aseke tabu kyabo obomaene tiboli kokota gose truth never dies ekiombekyo kyamenta goteba ekera abarali bagosariliwe gasi yabo ebikorwa byo kugenda mamincha n'obugima obukurumi nabo igo bosale bw'ichinginjo aho nigo bokomenta kana se binyoro gose society. Today, as we mark the International Day to end impunity for crimes against journalists, we must do our utmost to prevent violence against media workers and create a safe and enabling environment for journalists to perform their work independently and without undue interference. Asemirobero yekyombekia bo mubwechinse the UN Plan of Action igoro yoburendi bwa baralia nigo kegochika babwatani aho ebyombe bya baralia amane ebyombe binde byonsi biregati byesoke na gukwanira gosaga na konde gwansi ya baralia. We must support those brave individuals who put themselves in often difficult or dangerous situations to get us the information we need, to challenge us to be the voice of the unheard and to hold those in power accountable. It's our job to protect journalists so they can keep doing their job. Abaralia kolendwa sobo saga ni bonde bonsi negatie merobere ya mangana alia manene gosechia chenda chirichine chirasamaro yo mwaka w'ekiru 2030 alia koleta magendero gose sustainable development. Na semerobere ye chinse kirabwatane na korosyo bwamate obubo koleta magendero bakagoika sitomenyete gose binyoro ime ekero muralia kulimigwa no muganda bwa abantu itwa. Vincent Monda, Nsoko TV. Majito murigeria oroboti rwa Vincent kurwase county area ya Kiese chinga kiagendete kwanera igoro yobosibole gose aba rali kwegwa obosibole bwabakira bakora emirimo yabo nabigo manjito murigeria toska mutweni go murabensi ya Kenya Muske William Samuel Ruto agenderete gwetera chi county hangemona kiralinga se county ya Kakamega ngakwane tigoro ya magenda uchkwene kemensi ya Kenya hangemono bwaga chibuchiro nabayigo kwene kyabuna aba Kenya konyora bari chinyomba cyamagoli yense monjito muriria tonyora robotira yo muraibensi ya Kenya maiga yo muraibensi ya Kenya Muske William Samuel Tokobeke kambi me county ya Vihiga nigo ene kirebe menyi boro gongoro ga magenda ya serikali ya baretera ayaniga ene kigwa ase kanisa ya African Divine Gamalenga me county ya Vihiga ekero Muske William Samuel Ruto ekirana amona baraibanda bange. Viongozi hizo barabara nimekuja kuzianzisha na zile barabara zingine zote ile ambayo ilituletea kisirani huko inaitwa Kombewa
ile ya Maseno, Kombewa, Kalandini. Hiyo pia nimesema ikamilike kabla ya Januari mwaka ujao, mimi nikuje nifungue. Watu wengi wako giza hapa Hamisi, na ndio sababu hiyo tumeweka mpango kama serikali ya Kenya. Pesa Kimoze sasa anajua mahali iko. Tumesema shilingi bilioni 1 tuweke hii kaunti yenu ya Vihiga, tuunganishe manyumba ya wananchi 15,000 mpya hapa Vihiga, na waziri wangu atakuwa hapa kuhakikisha hiyo kazi inatimika by June next year. Hiyo manyumba 15,000 ziwe zimeunganishwa na stima, na kama kuna zingine zitabakia tutaendelea na kuzishughulikia until we make sure that every home is connected to electricity. Tumetafuta ardhi ekari 20 na mimi nitatoa pesa milioni 900 tuweze kujenga stadium kubwa hapa Vihiga. Program yetu ya housing, nimesema kama kuna county ambayo inahitaji mpango wa manyumba ni county ya Vihiga. Hapa Vihiga tunataka tuwajengee nyumba 10,000 na nimekubaliana na hawa ndugu zetu waheshimiwa. Tunataka kujenga ya kwanza hapa Hamisi 1,000. Tayari tutatangaza kandarasi. Kuna ile tumemaliza hapo Majengo, tunaanza ingine 1,000. Tunataka kuweka Luanda pale nyumba 1,000. Boigo muskiritu nigakwa neme chandera ase obokore bw'ikinya gitari mensi ya Kenya. Ase bono arume bango batware rigosiria eme chande yaiga. Shida kubwa ya madaktari ama shida kubwa ya dispensary hospitali zetu ni kwamba mwananchi anaenda pale anakuta hakuna dawa. So we now have a way of sorting out maneno ya madawa. Dawa ikitoka kule Kemsa Nairobi isiende Vihiga town, iende kwa zahanati yenyewe, iende kwa kama ni dispensary, iende moja kwa moja mpaka dispensary, ama moja kwa moja mpaka health center, ama moja kwa moja mpaka hospitali. Umuwaziri w'ebyombe umuske Wycliffe Ambeso paranyaniga irachinga kiechiga gukwanera abakore b'ekiama kia Orange Democratic Movement gose ODM gutigara kumusira umuske Ruto buna yarengeganga yanya gusira umuske Raila Amolo Odinga ase bono asabire ababwatani b'ekiama kia ODM gotatwara ukongusanana. Na Raila amekuacha mahali, amekuacha na mheshimiwa William Ruto, na yeye wakati alituacha alisema tukae hapo na tufanye pamoja na mheshimiwa William Ruto, na sisi tutaendelea hapo hapo na wale wengine ambao wako ODM ambao waliongea mbele yangu. Nataka niombe wale wa ODM ambao wako hapo, tufanye kazi pamoja, tufanye chama chetu kiwe na nguvu, mambo ya malumbano tuwache, na tusupport Rais William Ruto alinde inji hii. Kuripoti ya Nsoko TV nchini Dominic Onderi, Nyabuto. Machumurigali nigo tutigaritase county eyu ya Vihiga sumura ibwe nsale ngeli tukuligoro na namono tukara akawakwana na gwetani chimilioni 50 guchiase kanisa yamo ekurugunga ADC ene kanisa chirichigo sasima senjira yo gutumike gikoro namono wanya anwali ngasiri tukuligoro mugabana abwe county eyu ya Vihiga umuske Wilbur Hasilwa utichilo niganya takabaga kumwira neli umurai bwense Dr. William Ruto sege korwa kilia nyara kabaga kora kiagateba kia maskani komwenia umuske Raila Amolo Odinga asamaskani na enchire yamo yokorokia una nigo abugate eskenene guchia asumuskoyu. Your Excellency, as a community from the Luo Nation, let me take this opportunity to thank you for according Baba the most dignified funeral ever seen on this part of the Republic. And Honorable Mr. President, we as a community are now certified orphans. And I've never seen any orphan giving conditionalities. And therefore, our quest to work with you and to lend you support is both unequivocal and unconditional. And Honorable Mr. President, we will stand with you because of what you believe in and what you have done. It may be lost to many that on the 30th of June, as we were turning a new page for financial and fiscal year,
Mr. President, together with his cabinet secretary in charge of treasury, had already sent all the monies accruing to counties under devolution. And Honorable President, as members of parliament, we also received all the monies under NGCDF. And therefore this year, we are beginning on a new slate with you, Honorable Mr. President. Honorable Ruto, as a community, even as we mourn, we want you to hold our hands. Baba led us for the last 40 years, and we are giving ourselves to you, Honorable President, to work with us and walk with us. Mwanjito murigiria tugotigana na roboti uruo nigaba bwatani be serikali bagendete no murubiri wo kwenekia buna ko bakonya bali nabo ko barusia abantu babete bakobwatiraniwa niriro basensemo cia Elgeyo Marakwet yendokerete abantu 25 no mo gusiria magimabo nabigo omo waziri bo barindi baime moske Kipchumba Murkomen nigabeteka wikirana senseme cyo na kwenekia buna nachiko konya abantu bali babete bakobwatiraniwa no muchando yo nabo ya serikali yensi ya Kenya nebitikete mirobiri yo kwerekea buna guchikora konya robokonyi chinga kibabete bakwera chinkwana au mwanjito murigira tunyitonya roboti rukura studio kabire tonya yatokwemanya. Our Ngao officers, our county commissioners, the regional commissioner is well briefed to make sure that we give out early warning and an alert to everybody to go to safe ground. Today, I think the search should be able to lead us to a number of persons who are missing. And you know, in law, you cannot say they are dead until they are established that that has happened. So the missing persons should continue being searched. It is very sad, by the way, that some families lost 5, 6, immediate family members. So it's not a very easy thing. Those who have been injured, the government of Kenya is going to pay all the hospital bills. For those who have lost their lives, the families who are grieving, the government of Kenya is going to stand with all these families who are grieving at the moment to ensure we have a proper and decent send-off of the Wanchumurigili tokogenda huikaso mubaga bwense ya Kenya sichinsemo chia Tanzania Kenya na Tanzania bamenyi bale sichinsemo icho niko banyareko bagwesokia na goteba babulire serikali ya Kenya gwesona negati yabo na gusunsuru muchando uyogendrete uyokubwatekana nogochererwa ko banyanyimbo bense ya Tanzania kera mangana yagendrete yobochoria sense ya Tanzania niko bona amenyi bale asense mebanyareko bagateba babwataniwa abande babere bagochererwa nane mono basabire serikali yenyareko bagewesona nioro yenyareko bagekoranga yabakonyira umunchu muligiri. Mwanju muligirali nigo togendete kuligirilia bono toko sasa mwichi gosoli na namona stokunyara kwa tukuligirilia timu ya Gucha Stars nigo ya yaliganetie timu ya Fortune Sacco FC se egetie kemo ime yo mwichi obo songo na namono bakanyara kwa bago ikorwa Gucha Stars nere yanyara tukabago ikorwa chigoli bere asisato segeti gekimanyekante na Kiagusi Stadium asichi timu echibere chonsi bere chigendete kurwanera ekeminano kia National Super League. Alpha, interim coach pale Fortune Sacco na tunashukuru sana kwa ushindi leo kwa sababu Mungu ametupa. Timu yetu tunajaribu kustabilize. Tulianza vibaya, tulizidi game zetu kwanza 2, na sasa tunajaribu kustabilize team. Tunajua tunafaa kuwa pale juu, tunafaa kuwa number 1 ama number 2 group. Tuna aim kwenda KPL. So ninashukuru ma players wangu, wamekuwa na right mentality, wamekuwa na positive mentality. Tulikuja hapa tuka-agree lazima tu win. So wako na hiyo mentality, wako positive, wakapiga ngoma. Hata after kuconcede wa kwanza bado waliamka wakajua tumekuja kwa biashara na by the end of the day wameweza kutupatia win na tunashukuru sana. Tulizi game za kwanza 2 na saizi tunajaribu kustabilize team na ukiangalia mechi ina ambayo tumecheza sisi tumepiga draw 2 na win 2 so tunajua tunastabilize na tunaim pale juu tunajua pale juu ndio tutafaa kukua top 3 ili tuweze kuenda promotion KPL.
assistant captain Fortune Sacco. Maoni kwa game ni kitu naweza credit hiyo win ni tulikuwa well prepared, tulifika ground mapema, psyche ilikuwa juu, kila kitu ilikuwa sawa, tulifika mapema. So I think preparation pia ni muhimu sana. Na hiyo preparation ndio imetupea hiyo mentality ya kupush leo. 2 points away is a big motivation to us because if you can win away, definitely at home you can still push for a win. Tumecheza Gusii Stadium na hatuja succeed. Tuli expect game yetu ya kwanza hapa Gusii Stadium tutashinda, but tulianza kidogo, naona vijana hawako katika ile hali yao nzuri vile kawaida wamekuwa nao. Sijui kama ni uoga ama ni nini imewafanya, but kitu naweza ni mwanzo. Leo tumecheza hapa hatuja succeed. Itabidi tu adjust na tucheze vizuri zaidi ya vile tumecheza leo. Tutashinda. Mechi nafuata lazima tujitahidi zaidi ya vile tumefanya leo. Tumeona, nadhani tutaongelea shughuli yenye haijafanyika vizuri leo. Next match na believe iwezi kuwa the same vile imekuwa. Tutageuza mambo zingine hapo venye tunacheza. Yaani kuna vitu kadhaa lazima tutajust na mimi naamini itakuwa tupoa, itakuwa sawa. Mwanzo hivi ikiwa hivi then inakuonyesha wanchu muligereri hwikira butu ikiro mweri bwa maiya semambia bono lakini muna twagatabire ariko baito niko bagendrete ko yabugati kurwase chinsemo a Diana gatie miganiri narorere menene neli nga semi yake yo muchando nororo anene mono aseliro balikanyogete na goita abantu amamia abantu abana abantu abange sana kero kuligererie abantu baitire se chinseme cyuikira boni ngo mubaro bagateba nigo bikira bante 25 nomo ikenyoro ikini kenyoro kibugata amatanga na umanye bagoteba nga bari bataratoka wikira boni gani gabari 25 abantu ngoligi gubarenke naro cyo mu waziri kagateba nga ego buturu kwemete negatie gento kieire amabagai amarabai kwanyuka keyo manyetegere getunu bono ekerembra yaturege eko sibigo chimate rili kuruma magena ari kwaro chama nene chintu gukora chikugwera abantu no mu waziri uyu aruete asenseme ya Marakwet na no akabero mu seneta egento kyo kumisana na intu kurugusina batogateba no embale bale bamenye tali osokonyora na eliro balire ali stipu gabeka no ni metena kubwatera beka no ni chinsi ya gachira gerarende botuko to basako bokonyore nyomba ya chire twararore chinseme icho tuanyora chinsemo chia Nyeri ngocha tuanyora Limuru ningaki ekerembulege ndate gutwe nyinge akore tumuchanda sana nande negento gone kengi amachiko base county ya Kisii lakini nene nyomba ya betege kugwa ya maronga 5 ngakite no enekero to kwa gachuma nchito murigeria chinyomba narutia turigererie sana asitokwa gachinyomba angimono abukonyora abantu mbale barasale amache tebe swambi bagache chinyomba ororo kakitenga tikabara korobunengi kero chinyomba chikwa gacha tonya tokulinda magimaito actually kero kulinda obwao okulinda babande no ene kero kugurobuli mobo akonyoranga asukwagora nabwata amache nandali ase chinsemo cha South Mugirango tukoma cyari gutwara umuchando bunoyu bweriro bakwanyuka mate bitunumbire South Mugirango nabo basi bibwekaine kora abantu bande bakamenyete nsa lieli kurumanse bande bali getunugoro rende kera okona kogenda ase kamina yukwaligereri kwaranga kenembura yachire yachire kwaranga obulendi bwambo bekire boronke noro cyabanta bono basiriti obuma abuna abantu banyore tumuchando baraire chinyumba cyabo tukembure gatwe nyinge nako bakora ingakindi nande ntwaro chegaiga SSMA ya Narok Narokuru na Ivasha igorali naro ya iteta abantu abange iga match na bakora igintekebe sana lakini naro Innocent nire bya naro amaine aki abantu nambaga niri basimekemete emete liyo maite nkubwaterere liroba okay andonsia so omenyeto manchito murigeria ene kyabana ngusimikoro mote onye ko omenyete chinse babona chiri kyara chinse mo chiria nigo konyoranga liroba lie litaranyoka emeli ligi gutarira liroba kwanyara goko menyasagia okay ikonga tibasimike ga kemete anonsia se bamenyete na ekyombekelige koligererire kera kya kanyara kabage goteba chinga kichinde imbarango chigochere
kwigo bagoteba bantu babera nsemete kwigo chinyumba gete mo beroro none nyumba ekera yarabekirwe ex abantu baminto mwanyora ngatwanyara kwa batobekiro bulindi nonya Nairobi ya chinyumba twara chikubwaterania abantu chinsemo chia tasia tikarodi twarorire paka none skuru yabwaterania abana chinsemo chie ruguraiga buno kogenda buno muntu kanda Dagoreti igo mwanchu muligereri ngakiyembura nabo kunyara ko bago kuligereri mwese mambia bono Eliud Kipchoge ubwate myaka 40 uminyokire ase chimbero chia marathon na ande ni gakuritia se libagalia muntu 15 na kabiri mugaka bwe myaka 40 ogokora number 17 igo kero kuminyoka na ando uligereria abandari kuminyoka na barabu abande nigo bali 21 bali 22 ncheboni ngembere tindiko ligereria buna Eliud Kipchoge na mbaire ngakuri gonkuligereria nga inkia kuira segetie segete kamineyo congratulations ebikoro to byanya gosira muntu yo kubira nyatugo to akora umugitoko onyore bya obye magoro biya socha koira aboko nyoranga gwatachire akomotivate akurue segeto gochia se abaminyoki barabake kera bakuminyokana barona bamubwa talinga ntwabwe Eliud Kipchoge ngantu aminyoka utosegeta ase chimbere chuge kwara ne lietali nene na na mono togoteba nga nchembu nango nagotebya abantu enjira ne rumuntu ago chogotenga lita yaya na gendete kuru esege tugochia sale ulige Eliud Kipchoge na umuswati Faith Kipyegon okonyora baramo umusugumire paka umuswati uli omnyokire nsi chitaikaine igo nigentekia kerokorora ebinte kamene bigokorekana amaine nagoteba igoro ya abana bakuru ku millennials turasa konsana bakare goteba ubunyoma bunigo buligora asaba sae ba millennials lakini nubono embole monoyo lakini bagoteba nga millennials abange asama tukabwa ngo nigo asense ya Kenya ose wiko bwense bakare kogenda ase chinyagitali kera bachi kuligirirwa banyora nigo babwate cancer irase amara igorende ubunyoma marua abana ba minto ba millennials gekora no tolege kundi kia maseli bo elimo babo kebati bulingoli bwakorirwa sama tukabwa ngo nakoro kinga ubagi maitu gagosereire mono kubwa boomers bate boomers nigo bakonyu lakini rende no bakonyu ti baraikira kerenge ki kia millennials bate banga bakonyu responsibly responsibility yo inchebono naligeretio roboti uruka kumisana bale gotebanga cancer ya mara nigo yabeire igego kororekana gigo kina cancer ya mara nigo millennials baminto turabekerera ngo nande millennials umaye nkorwa 1981 goika 1996 egero kwanira millennials igo gatiga gukorwa 1981 baka 1996 chena chakorete kurera tindwe tiri baga jenzi bachaka gotoera sabuna barengere digubanga ji budget chiabo na barabu wo mwanchu muligiria subu tukibwabwe ngo igone bayotebekana chialisa nigo chiri chinyingi sana na usambama igabana baitu bali mogendete kuna gutumika Mario kia mabe ntumaete mwanche Tensoko TV ngo tuligere limure igenteke netu go batebi bwatuka gusambama gutumike bintu bigosalia umubero egere unyariko bagakogenda busi ese ikinje na chakire nyenje kamineyu na nemo nagotebiringa tigatonyariko batokora director ntagete otororere ebiche ya Nyabutube ari chiro amini ari tundubati nande gago tubikire biche ya Nyabutube gako endebi etundubali ekiripongera ari omusorbe gesusu atomerete oigore emwanchito murigage ko ekeregie breakfast show ose show yetu yekimambia ensoko bwakire kagitene akiago tubikira boigo tukorire twende break tuchiko chane chigaseti pijamana umanyete ekera Nyabuto batomete ebicheria igogiri kwari kumwegerera ngagite na mwegerera na ndo cho to evidence Nyabuto be moroche ne tundu bali yale Nyabuto betaliande igale tundu bali bunaje gocha Nairobi abarende no koro kyomuki Nyabuto bena kwegenire kabireti sebintu montago agokora akoligere linga kia yabaminto no nyaligo liri achalia machani ligale ese enchira yo wikirano ni wete producer ito nende te kuyeligia mwacho muligere tata kwa ndo mutimo kutokoirana tunyara kaba tokonyora clip ekyo nabo igatonyora bicha Nyabuto binale etundu bali no tole SSM yakabere ikigazeti aigane Soko TV.
Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kendi gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka Samagacho Hazina Towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'umugusi obutindi n'obusumbasi amate ninki kere tokore asamariye tangoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia amaruna amariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo kwanya oro yonde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buriyo gukora kingatare icyo butindu nuganete byome bitingu bitari kuboneka nakogota bwango ebyoma bikomenya asegeke getambe nagokobo korari bya asemermo yao company ya Davis and Shutleaf nero munyangongo asiga kimyaka 52 na kyanda asobonia bwebyoma ao byobuye bwekerengo kyayigoro aseriguriria nigo bakonia kimota kipambu cyamache icyo gusyarire bimeri amache kigenerator kisola panel amone machine cyo gukenura amache ngwagacha bari swimming pool na gugisibya ngoni baramaryogo yo gukenura amache asumu cyo gusongo Davis and Shutleaf nigo bagutuka Samagacha Stage Plaza ayarigiranitie negedesenya kenege Kigali asamange bakiresimi ase namba 0708623645 gose 0711079840 gose 0711079324 Oyo n'umucakano w'umucakano ime ya Ensoko TV unagwateka na kuhariganiwa n'abasaki bamangana ime na isiko yense yaito ya Kenya kera ritkuria Jumatatu ensa eyemo amone chinsa isato chabotko nimbe kingo koretera amaya ya Ensoko TV erietaliane Ishmael Mogere ayetata suka Uru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwagakibuna amabati yekigeji obutambe nekirangi ao ayukwerorera no gwecorera se showroom yaitu kichuma emesumari kirangi kitangi cyamache no kwana togokora ngurukwe marire
ebitunge by'obulemi buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekenikia gitagwisirwa nkondithira maguta y'eching'eni omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gukena naria kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Uru Superstores aso mu Cyobosongo ebara ya Hospital Road amagacho Uru Complex ange na Credit Bank. Oyonkeni Uru omayene Uru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani ya Waminto. Samange akisimi namba 0111161500. Kosetome email info@orusuperstores.com. Boigongo toka turashinchira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Uru Superstores, karibu nyumbani. Somo Kenya Uru Superstores yonyore vintevi. Magega ya televisioni ya nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete senambeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke aseriguri liyakibusani tolikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobunchuria 0788666662. Nugalite printer, a photocopying machine, gosetone tago chande asobo kolegi buao. Ika aseduka Nairobi Copy Machine Solutions. Bwenyo rech machine ao chigutumekasi chobese na bwegas chinsemo chobo incholia. Ligurito neliokokera nigoto kobera ekero kuagulire. Nigotugutuka samagacho Atembo House lirongo lya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati iyo mucho Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, every A4 zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Samange twakeresimi ase namba 0700259909. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Mwancho muligali aiga Nensoko TV murobeli Nensoko bwakire chetiri sitaika kiandama aiga chinsa ense ya moya bono mambia segeto ndete kwaligania ana mono tokoira sense mo ichigazeti tuligelia ali aroro kikilige ndete kokolekana se chinsemo ana mono tuligelie abantu baito ngakibagendrete koba asubugi mu bono aiga mambia bono Diana ero tichirimo goseti esira te gotsabu tichirimo ngagitenga tigainde mutwe korende tiga arakwani umurigeria choya njumurigeria na okwanire mambe yabono na gukwarigania tonyare ko batugwetera ngakia tikire kurwa chingongo au chense na inu abana pali akarumo kulika deadline chechi timu chitu chituru mwagenda ngorake kumokogera pressure ya tira chiranire na igwo gutangasa nga yukucha ngaikorwa watema gote abana balimbate mete nyatalinga ne musuko lenga mokeigo na bali kubwa agini ngesekero amontabu irute abatu bwiru anyo ominyo kiremote igwatemi rasi moto miego ikora wikora ngise no kubugu Mancho muligerelia tuachakire ande buna tuachakire abonyi wete nga ikina ya chiraye getanga nitugwenete go sansora nga tuatebe timu goikorwa
Yunchwe ite batukumuruka AI togendete kurigeria saa ya Research Gazette Diana. Ukaribisha nilingana limwe muri lituko. Ndara mukaribisha nilingana limwe muri lituko. Chwea Innocent Kimambi buna tuachariga kero twaringe enseme ntangani yensoko bwakire natebanga no bwateli deni lyae Olio Innocent ngo mwaka nore gose ndakubulda ngakie buna arabukiriga technology noere kisimi no chire marube no ali kisigena cha no chire no twalete niyo muntu mutalikirane tense na akoro kiasi tulikirane tense Innocent mwalikirane tense Ncho murigeria bire bya chakire igabyo kubura ninga ntwalikirane tense ntote byeri deni linga kirire andrero na botura base kubwatana gisati ya igaso bwancha nitaliyo sogo itana egara turore nganga kigo jare kanili bwero rabekerere meza iguru ekogera no manya tenki kegendrete semambia bono tutete kwa Research Gazette tutara Gazette nda mwali ngana ni mwamu manjito murigeria atotebinga eko tekiere nachuko kegenya Chwea lingana ituri mwamuri lituko lya rero niko lyaringe gotebanga ondu bwensi oganyete bikoroto by'omuntu kure nabwe kunyarikana atari na gikoroto ondu bwensi oraganye bikoroto by'omuntu kure nabwe kunyarikana atari ne bikoroto mangana ina makom go monta te garanchen tu mieli swali go sending understand ke ko gara mwambwa tirasa ko musa go no monto ikaranse ta sigeto ganyete nganyale bana chasire egara mutigere bikoro to gose nili boli to kwe boli to sura kwa boli rino indama nili ngana limwe muri batebanga onye anda ke ko ganyete muntu ndenga na chasira gutigire bikoroto koraganyore urabiganya nande nabo gukorera gutara kore uko magora masa atabuga tikende uta chance endra guta chance muna kwari gutacha tuchaka ni gazeti ya The Standard aswakale goteba asepechi ntangani na makweli ya mange agendrete asese ense ya Tanzania aswaka goteba gaigo mwanchu muri gazeti nga onyandiri omoske mwalimu Julius Nyerere abo kali tukulia leo na koira na asense ya Tanzania iyo agachete asebirengera libyo koleta omurembe asorogongo rwa Afrika unangaliro lini gaba na makumya manene aba Tanzania na wanyoleto mu rayu mutangani umusubati Mama Suluhu oyuba nyalte ko baba koranga asenjire abene onyale ko bago ikaranse kiruge kimaiga yogo sira wa John Bombe Magufuli lakini korwa elibono igo monchu buli fata banga chikule chia kole kante osoba choli bwa kole kanete nigo bwonchu kananire anana mona asaga ne tikeli ya tageteke kirane asbakale ko teba niga manyinga mange aitekire aseliro baliense ya Tanzania nabo igo ense kanyara ko bage korusi kwa korwa okomanya kigendrete asense ya Tanzania soko butorwa ko mtandao ya internet korwa sense iyo na mono abaliki bakanyara ko baba kulinuli bagana go ikoro nabono igani go chibicha chikurwa asense yo chikorokia ensege ndete korora abangi banyara ko bagusiri gumo bwabo na ubolimu amini kene nigo kendete ko biswa ase egesuntekyo kegendete asense yo mwancho muligerali oroboti yoruo nigo rogendete ase pechi ya kane ya gatano kabere gonyara ko korubwatinde nyara ko banko komanyinke gendete oroga igani ndoche ebicha ya basae abange balense nane bono naroche nonyera Ivan gakobeka sepeji yaye kibica geterende to verify tumanyanga ne ya Tanzania nara igantoroche Mama Samia Suluhu oyo nyarte ko bagakora ligwane kyombe kyobo choli kense yo bunanero murayi bwense yo asanyarte ko bagakoire chikura emerango kiandana isano isatasemia 98% na litukulia lero nigatakiri gutianiwa asegetie kemo kikire kiabana jeshi nande abana inchi mbaga niriwe ikoro tigambwa ati oroboti orwa sepechi ya kane ne ya gatano ase gazeti yeye na gatano limo na gatano kabere asipakale goteba ngabono iga ekyombe kia African Union nigo wano kia nyare koba aona bali bagendete kurwanira bwana bwa manyabantu asobwango bwa bwanyartu kwa bwa sokia na namono kwiraniria kumuiraniria ngambi ya mono umuske Samia Suluhu gochorwa koba umurayi bwense ya Tanzania na egebo sechinga kichiabono igaba Tanzania nigo bale ase chibara
chie emichie menene ochakiro mochi omoneno Dar es Salaam ogenda se chinse mochinde swanyara ko bakogenda oro na konyara ko bakorobekana lakini kiliyotebekana niga manyinga tigire ase chibale chimebere menge asikili bagateba nigo obocholi obu korwenyorera ubosibole muna ense ya Tanzania bogenda tekorokia chinga kichinga ngusana mwancho murigereri nigo bagateba ubutukibwe gazeti ya The Standard ubwanyarte ko bokonyora chibicha chiabene chiugo kumia kurwa sense yo na namono chenyarte ko bachikoenanwa nebyombe bire byo korigereria obwana bwa mwanyabantu imeyense anano mwancho murigereria mugano yuno ubwo kumia na asendo chegaiga ekiombe kia African Union kianyar koba yekomochigwa tigatura chakira abu timanye tigose gazeti ya The Daily Nation nebwate oroboti urukuru ense ya Tanzania oyo mtu ino sentence burwa kwanire omugano yo Julius Nyerere tiyankwire wika sense ya Kenya gati yabarayi kura sense mo ya opposition umajito muriyeri ngo bono besokiri na kuburia serikali yensi ya Kenya kuri uno murai William Ruto ninki yekogera wikira boni gakirete nere no mochia person bwa East Africa asiba muwori kwenekya bunangwe sokiali anyareka kukwanira igoro yo boiti boli bogendete kwenekwa sense ya Tanzania asokumanya bwanga wikira boni gani gabanto 700 banyari bagusiria amagimabo asabanto chimi babolite kwikira boni gabande babaire bakuirwa seke gambiro nabo igomo njito muri nigo bagotebanga egatia barayi nigo babaire bakomoko boko muske omurayo Jusuluhu Hassan gwikira boni gani wa mairoko boko asoho chabuno mugwi oseko bwa obobuyo bwechukura aseto komanyigwa omurayi bwense ya Somali Sheikh Hassan Mohamed nereniga moiroko boko na komotebinga congratulations asokobwa nabaigo omurai bwobomo gusumunya kerogo African Union Commission AUC Mohamed Ali Yusuf nereniga amoiro koboko asobubibwae estoro chigatia barai babiri bagwesokia Majito mulgire na kugikiria obocholi ubabete bokorekana asibagotebanga obocholi utubokorekanitia senche yabene ekiagera niko abantu kura sense media opposition batanyarite bagwikase debe osego gokora obocholi bwabo majito mulgire omugano URC page ya kabere ne page ya gatatu Mwanchu muligereri togendete kuligereria sense ya Tanzania nigondo chenga namangana ya makumi gaiga bagoteba abantu abange basiriri anamono munabateba kurwa se gazeti ya The Standard page ntangani bagoteba nigo bono ige NCB kirasi gesunte ndete yo chwe yotakire kumanye kigendeta sense ya Tanzania na gaiga bona sipakale goteba abana abu bagendete kutibaruka abana gekara nabasaye bakali kogenda secibara bakali kurubekana ubutuko n'umugaso unyorenga umuchio Dar es Salaam n'unyalite ko bago kubekerwa curfew gose bagate umbanya ko bagosoka isiko lakini nigo bagateba abana abu agency n'abasabu n'abatanzania bonsi beso gati na kogenda separa na ekira balinire egento ikuru ku internet nigo banda tumeke enchirendeli ku FPN kunyara ko baba ko beka chi video aso mtandao anana mona sensemo ya YouTube na nigo bagateba chinyagitari chinyinge mebere nigere inse chibara nigo chibwata mebere amanyinga na ekirike bateba ngumulikyo yomo unyalite ko bakwana ne gazeti ya The Standard akali gateba kurwase chinseje chia Dar es Salaam nigo chindumo chie chimbunde cy'abanyanyimbo kigendete koigwekana na ekera emechi kigendete gusambwa kigali kigendete gusambwa nabo igo ebitaseni byamabuta bigendete gusambwa nabo igo chinyumba cy'abantu bali bamanyekanete babwata maliyeta kinare cyo kigendete gusambwa asabo ngo iga nigo batabire sekelikia egetuo kyama egetaseni kyamabuto gya sambiru nekelikia Lake Oil Petrol Station sekie kubwata digwa noyo kabere no murayibwense yo ya Tanzania Moske Jakaya Murisho Kikwete asegotebekana nigo gia sambiru maiga yokorolekana kumubwatesia Moske Samia Suluhu koira oburayi bwense yugwetera sekiama kia chama cha mapinduzi nabo yigo mwanchu muligereri nigo bakale goteba nonya nabo asekiame kiyogia CCM nigo bono ekwamba korolekana nga obukiriru bwaso irororo asekeli bakale goteba mwanchu muligereri nga nigo abarayigete bale sekiame kibanyar ko baba korokia okogechigwa kwabo enchere kiame kikianyar ko bagakonda umulia bugotiga abatanzania bagoitu mwanchu muligereri no roboti ura esomere ense ya Tanzania una abantu bagendete gusiri ubuma chwe maite sometimes back miaka nere twarengabu lakini nkaite kerokoligereri demokrasi ya Kenya nonya to konya kuyumba yumba asenale twaetire naende muisonde
Mama Suluhu atosekerera agateba kwa jirani kumewaka moto. Lakini rende tinta etinya kole bune esekerero bekore karukurigereria abantu nabange baitire Tanzania enamba etamanyiri abantu nabange baumiete enamba etamanyiri na ndo sikorora egente keiga this was a calculated move namba yamo yabachagete by we exclude gose korusi opposition they participate as a chikura. Number 2 ochichorore nane karo chikura chigwa ku Kenya agaiga ngutwara tole international observers European Union ebyombe binge ndora birora bire Tanzania UCR Africa Union tinta itiko kwanira gekogero kororanga ne patiero elietatu egasi bwana leta kokora ntonyerochi tindo chikoru moisonde buna abana bakunya gwakwa masasi abantu bakunya gwakwa masasi Tanzania tindarora even a single press release bago condemn batebenga ibintu bikokorekana Tanzania na AUC omochia person usomo nyakirogo Mohamed Ali Yusuf tumeto sinasomirire telibiyo yumto innocent nigera tebrenga igamo congratulatory omoiro koboko omoske Suluhu Hassan asobu wibwae na ndiri tukolia rero motairinga tigande mutwe atianigwe now tiganda kubuli ndobwa ati problem ase oyo ndego kole kwerende ko koba congratulated but okwanira abana abaitire okwanira abantu abaitire okwanira wa internet yako ba shut down mate internet yebeta shut down primarily information ta soka to the world tambara kwanira igone kiombekeri ndoche keroro raselieta tu abantu barobisi bakonya kuli umushahara lakini mandate yelinga Africa Union nere ngakitora atwale union union ine abakara abantu bakwitana union ine abakara abantu gwete baikire chinya gitali chwete ndara batebente keme mugano yo Tanzania kero mwa matabwa to muchando igera abe bobe sana go kororekana ugochengera ekogera muchando libu mwa mate mambira bogocha bwogo abo kolipokera nande kera likare umuntu akanyorire libaga kogenda gusoma skuru kera nyorire gasi ntangani bari kugenda bagura chianga bachaka kogenda ubugimana kogoka kwegoki likare umuntu gakairanire nkorora abana bamwe bari skuru basome abande banyuri tukonyiyo message bari gakoraki barasomye abana bamwe se ya Tanzania kera tuwa bwatu muchando ito inchiro muswati Mama Suluhu akwanete gocha sense ya Kenya bigintu kyugo kumisa yani arochenga kentekeke gukorekana Kenya Tanzania nke iteko nyarekana inchira nera arengereti boigo na harabire ngubwati amangana sanu musike orenga gukwana agateba inga kyugo suguma abantu baikie kona gakinire bago ikabasoke bateba ngalio lindi tuaga kwete Tanzania muchando nororo nande ekiro kurigiriye nyumba yoborali BBC kinenge ntwano gukwana kurwa inse yankora yane kero kurigiriye nyumba yoborali ya BBC ego tumeka chi clip chire amaja talinga ba chi clip Tanzania no manyete BBC igebwate chi obisi asoro ngo rwito East Africa studio chiabo chiro state of the art lakini ekonyore clip kire amacha kire kororekane kebe yani mbali konyara go ikororo ikinege ntukire concern media suppression in fact ense ya Tanzania buna tuko ekwanire mambi ya bono buna baligeta sa magazeti gaiga nigo bagotebanga egiswahili kiekonyege gutumika gukwana kirkia mashairi nigo bono kianyare ko bagikobekwa sogotemo kanene na koro kinga enkwaniri bagoteba yoko basobwamo nigo bone kurukonkona ose oboli kero muntu agotebioro mori ese kebusigo igure hypocrite chikule iki nigo chikororekana chiabwa to muchando monene asbagoteba abatanzania nigo basogati bari kurubekana asomurembe lakini asbagoteba bono iga amasasi gagendete gukurutwa gochiase abana inje umanye kurigirira ikiombe kia rareti uburayi amini wacholi obu gateba aste yonando wichi competition mbabu ati buna intokora agenda the Supreme Court tokanda Supreme Court wosora ande no ne tribunal batebete kiombe nkeyo ultimately into baraliri na kikiro mwelyo ase Tanzania ne kera tu alengo mwaka bwechiri ubere na isano na ibere
Agaka Benjamin Mkapa agachicha gaiga agacha gotokonye koreki kobaso bwamu Kenya ntubwata yaitu. In fact tigaba igoro murango abantu barareke gendrete nali barakonya. In fact Innocent 27 ni mapema kwa beka ye barase tu alenge 1992 okay 27 ni akosolia chechenja achete talengegia lakini kuru 92 nalikuwa aliko imoko ulimi TV okolego bono mboni gocha kulimelio mo Kenya TV ulimeli internet ulimeli sinki mate egento ngela na note ti ekere barenge gokora chi demonstration ichi Tanzania n'abantu banjete chi musician cyaba sana naende asa abana youth gose abantu bali bago support artist era arangeli kwerende omosangirikana urupaki baichore mbanjete sana lakini akarokoro chenga baigete bagosalia mali chi musician on the ground singer inuni inomugo support Mama Suluhu igali na bakororanga baikibu omwisho bono batebira hapana Mwancho muligereri muganoro mutambe orase gazeti ya The Standard unanagotebya uchakire page ntangani oroche buna abatanzania bagendete kugaragara bande baitirwe nana mono yobwati uchigokorera ase page ya 5 kabere nana mono abuno bokunyaraka bagokwerorera ikigendete gokorekana sense ya Tanzania asubakare goteba bono iga niga abantu abange banyaraka bagusiri bugimo bwabo nana mono abanyanyimbo na barabu bense yo niko bakari kwebisia bitamba batalikorrekana amasio na bokorora gaiga na bayendete kudasa asubagoteba ase chipara ao nigo egendete koreta obwoba ne gazeti ya The Standard chibiche tumigete ne chia AFP nandi Innocent okwanera abanyanyimbo ase gazeti ya The Daily Nation yotebanga abanyanyimbo abo nabagweta chipara ne chinyegitari kobogori abantu bali basidia magima abo gwitira ogwitwa. Okay. Wanchu muligereri nabo konyara kuba gogwesomera ayagendete sense ya Tanzania negintu kyobwoba sana. Page ya 3 ye gazeti ya The Standard nonta etekora gosoi gekora turumugano bwo kondocha familia ya mogo se amate ya mokurwa ase county ya Vihiga nigo bono yanyare ko bage gwesokia nakuraga county yeyu asikiriwa te baganyire myaka 5 bataranyara ko bagotuguta abanji babo Ezekiel Ndego niganya atako bagagosira umwaka w'iciru bere 20 mutienyi olengo 10 na bono iga kitariki 10 asanya atako bagagosiria obugima bwaye na maige keraba igendete kwariga nigo kikoba bago mutuguta se chinsemo cyambale iyo gutoka ase county ya Vihiga nigo banyorete gucika kurwasa abanyanyimbo kwale ko batebinga okomwene gwatene niwe kego mwanchu muligereri bateba umugako unigasirete kabwate myaka 53 84 years na anana mono bagateba umungino enere umwakoyo mu kubwatia akanyara ko bagusiri ubugima bwaye nere gagasiri ubugima kabwate myaka 53 noyomo gento gateba nkeli Kenya tiko bagikoira gusira kwa engelinga manyinganiganya tiko bagagokina gento kirirete akanyara ko bagusiri ubugima bwaye lakini egento bagale gateba gaiga kurinde kelinga obole mu bwabo bole chiye kaibere nenu gutainye nigo bagendete koleta umuchando na nigo bole ange na HRBC chiye county ya Vihiga asubakale gateba ngobole mu bwoni ge amate yabo konye yamenyiroro gwetani myaka emye yamo kulende nigo bagoteba bigungu bole mu bono tiboli obwabo bono lende ngoboli balenga ngairende bakale gateba ngambu onetigwe bachire ko bagosaba banyale ko bakoyegwa nonye n'ibintu gekorokia mapatano ngobuli mumbu onetigu baraoroki ukende gyonsi na umugako yo okurukweze Ezekiel Ndego nigare ngumurandi akurunga Reverend Ezekiel Ndego kuri mwaka w'ikirubere 2022 2020 kuikira bono iga ine myaka 5 ya etire mubirore mocha lisencho bole is ekwerende family akaba tormented kose family ne tebwati molembe koruoroche bagotebenga kilia coronavirus kero mugako mababete kausira nande ne dispute between the government na barabu because you ne government not an individual something inkaite even the government yobwenete chichi karanzamo bintombiro mate bitabwenete wikano nkoti for instance anya batayeto bulumu nande borange ni chioffice ya county headquarters
there is a way baragambe baigwane ni family onye bakubalilocate babalilocate bairo buli mugu, lakini sasa ni kama kuwakandamiza. Mother Innocent in an African setup largely kero muntu ino asirire mwamubekire oyu mubegete nsabu ataro igwena tulia mwamanya nyarebe na chete ntwakolete kwende, so you can imagine miaka yonsi ipi paka bono atanya okole kwende. Okay, uyo gutindeko Nabai Gomanchito Muligengo koleta se gazeti ya The Daily Nation page ya 5 nomo kose page 6 nigo kwanere goroyomo basokano wo kwanyuka kuri roba obetiko kolekana chinse mochia Elgeyo Marakwet hasiba gotebanga nigo abantu 25 nomo babete bagusiria magmabo abantu 25 wikirabo nigo Manchito Muligere nigo babolete nabiga abantu 25 nomo nigo bare asinya gitari bakuranira magimabo asitoko manygo Manchito Muligere wikiraboni gani go mwaziri bo barindi boime moske Kipchumba muri komenya betega ko litaro yaye asiri tukuri abereri tukuri goro asinse michiri Market asinse mo chiache Songochi imeye county yo asitoko manyigwanga nige serikali bo igona boigaba bwatani be serikali babete bawikira na asinse michiri banyara bakubwato bukobokonyi kuri ne serikali nigo yabwatete ikaina na omochere chiguni chimi isano nemo naboigo aikabawege kubwatoka chingende kuchia chiguni chialenge 520 amarangeti rweyemo naboigo ebitamba byobochenu byalenge chipacket usichi bells chi 30 asewoigo serikali county yo ya Elgeyo Marakwet yatebiringa ondi bwensi utaite kubwatu kobokonyi nguchia se bali babete bakonyorwa gusuba kubwatu wano masbasoka noyo nguche bali kwena na buna nguche bali kwena na guse gokora abakenya buna baranyara bakubwatu kobokonyi guchinseme icho asito kumanyirwa boiga goitera amatemo ali nek agechiko chakabene litukuri alera liyokolika twatebanga last week babwate practicals nitukuri alero no kubeka ekaramu Manchito Muligeria nigo chindege chiko chikutumika kweneke buna matemo ali ngwikira na chisukuru au asogotebigwa at least 15 schools usichi skuru komina isano nigo chire inse kyomekeri kyane krande ne chichibwate nigo no muchando yukorende chindege nchi yatumirwa chinseme icho kumanyirwa boiga serikali yatumira abasaiba NYS banyale bako bwatu kobokonyi wetera chiri kopita na boigo chimashini chiko chikoliya abantu balia wikira bonigo Manchito Muligeria bataratoka no robotu rogo ichania tokonyara kurwase gazeti ya The Daily Nation na boigo Manchito Muligeria nabo somera subwagale asibwa Kenya bali bamenyeta chisemo chiria chiriro bali kunyara likwanyoka guse Innocent akina tebe ali asokonyoranga nigo ebituno bire ubukera kere yankabune kera nase abwate ubu wabasana Manchito Muligeria se page ya 5 se gazeti ya The Standard na rene bwato mugano yo aswa gateba nigo bono iga banyara kwa baba kunyoligwa bamenye be chinseme icho chia Elgeyo Marakwet igoro yo muchando yo oberego kwa asenseme yo ateba nigo muchando yo ukoira nigo goikira umwaka bwiriwe mu chimiki ande 50 nomo ekera bagateba abantu gwetanie chimigo chigoro nigo babere bagosiria obugima bwabo kubwatekana no muchando obwekaine buno yo kerembura ya ture egento gyo kuminkelinga nigo bagateba uruchiro kuruku embolut nigo kwa ruwanyara kwa ruko buna chinge guchiaye ekera ruwabe yata match na konyara kwa rukoirera amache ayuaka soa aseke bitunu ebyo na kwaroroka gotirimboka na konyara kwa gakwabusa abantu ororo niga igandoche umungwano yo Masilieta Paul Kimtai ase gazeti ya The Standard agateba niga roche emebere yabanswati babere keroro ase kekobuna amache kegosombuna amache na egento gyo kumyo Manchito Muligeria talibanto boka togokwanera etugo yonsi nige sombire kurwa ase chinsemecho na wikira boni ga abantu 20 na oyo 20 na etano noyomo 26 nigo banyara kwa baba gusiruguma bwabo nasbagateba abantu 20 na kianda batamanye kantese baberete na Manchito Muligeria nigo bagateba goitani boniga abantu 12 nigo basiriri obumenyo bwabo ase ensemeyo na nigo muchando yo onyare kwa gokoreta ubokongu ase chiwodi sato na egeretogendere tegere chwe ya soro
igaiga ni ndocho mwaziri wechi semi na Diana teba umuske ugamba tebe tenga nigo bachikonye bakwana na matemu guchia sense meyu gento ngumitingelinga abana betiga baikaransi bakora matemu lakini gwasiririe amate ya umuiboliogo say no you don't know eseverete ni chinga kichingo sana lakini ndoche serikali yatebire niyo chikabage kurwa obokonyi bukonyara ko babagokonya bali banyoro mu basoka noyu ili banyara ko bakoirania ibirengera likukanye ibirengera libyabo na eswatebire banyara ko babagukwanira na barabuna koranga banyara ko babagokonyo gwitira nabanyagitali bakonyara ko babakorore amateyu ere ase amaliga amateti ngana erengo musana gekogera andoro chikene gento kya penalty otuko yani moraire egento kya manyaba sokanga kwa nige suntaime no most of these people no ya stima kero kende tekayo lakini bono ya happen egento tora ligereri nike ngaki buna bakanya go se government ngaki tora prevent egento keiga tuoka again ebintu bire bwanera gokoru 1 or 2 number 1 tigachinji ne chitotebi ngakitora agache no ni chigwori kwerende ligoro to divert mache atware drainage ebintu bire bitwarenge go sierri emetene gento getekia sana emetenere kurukwanga emelingam nini mete esimikirororo alafu nainde omaite gokorero maenepi emete menge to gutumia boni gana baibuli basimigete egasi yeto no gutwa ndora beka metenze gosentora asimeka mete into no na bana baito barache gokoraki barache gutumia so emete ne bwanerete preserve that area na ende tiga chinjinie chichiche chitotebi ngito bwanerete gokoraga ngayinjera kiya mache bwanerete ero sikugaiga gekora to ontebi onye wana sikuna ye kwete agro kunyulo go se aseriro bali awete nkonyo role buna China asepuna no baetetie train kuchigoro ekaenda so it is possible that we can use engineering to use ebintu binebi nini gosimeke mete mwanchu muligereri ase TV yago buno ligerite ase screen ine semo yelge Marakwet na boruche bitunwe bibuna bikororekana abunuruche emete arte iyo nebiche yuge bwatire kurwembe ndege igoro mwanchu muligereri namono inoro gongorwa ilge yo Marakwet ibine bitunwe birabu na bakora mache bunago chara akrosi amagoko kirembura ya ture na namono oise kuligereria chinyombe chibuna chirabu na ochiarenge chindabu chiagachire chiabusire amachachete norocho rubagate barwanya rutoko baruko buna chinge guchiaye rokurunga river envelopes oroche innocent kurwa cbj itoroche screen it is only vegetation tindo chimete tindo chimete na inde oligereri buyege ntonare kogotebi if the engineers baende gari na bago to design lichigwon na bakunyara go direct amacha ayu aenda se kwerende chidaike chikwende nchire twagasomire kale how do you call them chilikuwa konyora chiwate waya mesh alafu tu gabions waralire bintu bina biri nini moyo agachirosiri sana by the way so ebintu biga naende ntogania 1 year from now naende toigwe ng'abantu basiriri amagima abo gwetere kwerende because this is a problem this is a nature problem kwaroche the same case nkaite kwerende is it ngitore pare korumaimayu ndio gotirumbuka tokaenda nchire ya naroko ndiro korubusi mburate iyo pyomo gasole lakini utamaiti asenale yatuete amacha amanyango gosoka gari kero kende nara irete ngaite mpaka Kigali amachi na irete Kigali ese ya Kenya nibwa tumuchando yo kera chinga kikamine chiabere umwanchu muri na bukunyara kubago gwesomera anena mono ase gazeti ya The Standard na Daily Nation muna kwanyara kubago kuigwa kurwa ase Diana Nerateba ituga igase gazeti ya The Standard itole page ya 5-3 tole page ya 5 nomo mwanchu muri tutagete kwando mutu mukumusini ni ase ensemelie ya Shakahola
bayondete goteba amakweli igagendete kwene kigoro na mono nitete kwenda mutimuko tukoirana tunyaraka batukumanyia ngaki uguchiko bagugusaria gugutuka bali manarite gusarichi transformer banarite kogenda bachikona gusarichi gwa estima batati kurusia bintoro bona machiko ngo chenchiare aya gwetera umuwaziri uliotenete amangane estima ne chinguru koranga ki tokonyaraka batokonyora inachi muske opio wandai nande manchito muligiria to kwirana ninchigo kumanya lichiko lya bekiri wetira abana boda boda ko baba ko bwatanirwa nebisanga byuboibi oboiti nabo igokuru account aho ni kumanya nganchire cheche cyabere chikomenta ebisanga bunebyo nabo igokato kwenda omutubo kwa mukego tyo twende nebicha nyabuto bide comedian asaba gore tichaye akwende tundubali tweng na gateji professor ngachire chweya abana baruete PP2 bakanda grade 1 ichi ne chi professor bagira chwete tisco bale wani ganyomba na ba control ye remote na bagate abangi bakoria kirugo kilio bege toro na bakurekania ukora yo takurekania tu uri nyombo bwate waswas mwancho muligereri nabo konyara kabaho korora ase screen yago na nemo no lingana limwe mutwa gate imambi yabono ngonde bwensi utagete uganyete bikuru tubyanya gosira lyo no muchando noro uyunya botobole tundubali ine evidence uyubwe tugete getonga inere tuje twarukanya botobete comedian nero le tundubali gata abali chinsema chiagesima otome evidence go chagaiga otebi Diana taratira biyego bya chagaiga oye ikirie tundubali rende bono mambi nande to noroche bono mambi rende nabali na inu motu trineta ba director abogora rende ngamagori abwenerete mwancho murigereri abubu no rigerete na bogo totomera nayo tetebya soberete ngagitero umuntu yo mwaka asaberete tigabara agenda asigeta goteliga aseri bwiri toko turasabemi banyure chai ingagitenga mambi rinchengine yane mete chwayo nchaire sana soboto liogwe chai tari kwa meaning anatorete aho tebanjine cool kid mamita itenda te video kwanza ngotore chai mochi morete yana bono njenge mwete akora wajeji tigakare wajeji hata matoigo ma ta yabantu nga ngotorore chai igateire bobe nkorore ndambunegete chikiro ire kwa berete tundubali bakasana waje muligorita ta kwa doboti moko basiri ni unatwaga tebia director nera gatatebinga tigatubikire ngakira Dennis nera agendete kwigeria umwana ikegusi kuru nyumba Ensoko TV unajua nani? Innocent na Diana. Ensoko TV. Oborosa wa Mogosi. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Enyagitani robotamero chinga kichoboroere kolende tarikire nyagitani erabo botamero asogoko bokali ubya bwekerengo kishiguro otatiga Akasims Hospital nigo tubwata abanyagitani bomanyi boisaine bakurwali amarwire ao asokolenga net machine ichekerero obokole bwito nubwichinsemero ngebere nainye nkobara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga no mogongo ngokonya turabangina koibura
na kuroberio ruiboro ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy ito nigichire amariogo ngutumia tole insurance au buna SHA AON Britam na boigo Trident nigo tugutuka nsemo ya magina tuligirenetie negete sen kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasim's Hospital, we treat, God heals. Umurigereria bwa Ensoko TV mbuya mono sana ase ogochora gotengera Ensoko TV oboroso bwo mugusi nigo guchikomerana na inche ritkore juma chinsa 10 cha magoroba ase emeza ya mangana maya ekerongo chigukumanya aya wateka koru chinsemo ao imeyense gendra gotengera Ensoko TV oboroso bwo mugusi erietariane Linet Nyambane. Eye Ensoko TV oboroso bumugusi. Wanchumuligereri aiga Ensoko TV murobeli Ensoko bwakire togandete kuligereria yale sikigazeti na namona buna togandete gote bigenda gutubwatia so mtandao Facebook na bugoto follow Ensoko TV oganda sensemo ya YouTube onyara ko subscribe na rotubwati asenchire bwikerano aiga ni gonde nche Innocent Onyango Diana Nondega gana Diana ndemonero uyu ae kuana sokire kirire wanchumuligerio kirire ae tabati mangana mangi by the way Tanzania Tanzania ndangararati na ndeni ndangararati ngakira romokuliyo lipugira yogo mai okay thank you wanchumuligerio aiga segazeti na gatebi igoro yestima bantu bali bakale ko vandalize bono mu waziri ulioteneta mangana energy na amavuta gose petroleum muske opio wandai onyare ko baga kurwa ekoko enkong which ya asbali bakonyara ko baba gosalia ebintu biribya ibikolbe kwerwa estima na mono niga yakwaneta ya sechinsemo chia sirisia eyugo toka chinsemo chia kandui sanyal ko atabanga ondebwensi ura toke kagosalia chiwa estima ji transformer nigara chikobaga gwakwe fine inch milioni 5 na boyigo na bagonyara ko baga gusibwa asechere emyaka 10 ibateba bikorwe bibyo okora obusalio obu nibo gosalia ndo ikuru kwa uchumi yense na boyigo yanyara ko bagegosalia obugima bw'abantu umunchumuligiri nigo bono uchikobaga ukumirana n'umuchando yukora toke nege korwe kitwarara abantu abange bagosilia obugima bwabo asibali bakogenda bachi go vandalize chistima mono transformer nchika kibaga ngoja na kumisana lakini muntu tasomereti lakini nege ndogyo kuichane umetilande yo kumia imagine estimate ya go vandalize ero nyora mabutari lakini ngogenda ari nyagitari atake akorerwe gento gite estimate yebule umate chwe na bere kugura pi utete ko operation mutuko nanya sawa wakikiranya etaya ebole pi ekobora kaki abakenya into tigatabe responsible tigatubwate sintuli kubwate sibinto binde pionsi ipi lakini tubwate sio mu waziri aso wikira ninga andansi asetule ntuli gosa abande baeta bande beta botuko babo guri chimita maite kwerende transformer according to sources iti togosoma because taligento nda verify ngukuguna na mafutali ngobale misused whereby kerokendo konyara na ra kuyeka nonya chips yekoera ba tali koera tali koera bwangu buna yande mafutali eline kwenda rosiri through petrochemicals ni bintu binebi so legally the risk kwa bekira abantu abanambe yamo ekaro chiko kali kwende ba ushikoli endagerero seiri ebintu biritikani piywa mother na ende itikani piywa sister okoli
nini ndagireju tomanya gocha karo kogereri transformer chikeponjire chiri chiko connect ekwerende umuliro sana buna copper na ndenero banchite nini koyo so vandalism yeli nebwate binte binge sana. In fact negento some countries, some other countries ke ko taken seriously ora baisa go soerwa sama gosa vandalism yeli. There are some countries that ora asibwe miaka nini mingi sana lakini waro bago mundo arenge igoraria koigora transformer tima itigo se bago chibeba kolimi main sichigo senki chitake not even chitake chiseke ndibero tarate kawa kune kwa chiseke ndibero mundo uri orenge igorari koigore transformer ochire so njenenja am supporting iri chikelinga tiga bantu basike chikwerende che government gose chi properties che government ni chia abantu kipinafsi ngwaroche egendekena kikiagerete abantu barenge go vandalize chichuma kwanyora para ase chichuma njiro kanyora chiroseti either na abantu bakubwaterera nini bayiba bachikonya buna gupima chikiro ngiagerete oyo kabiro murayibense obani koni chikwerende metals mbaka chiga affect abantu bali bakoni metals chire nini chire ndatebe legally like nabo muntu okaenda senye ne building yale kwagacho kwanyoro wacholire chuma chiti chikolete kwende muntu eta segento scripts yale kokoru oyenda nini opima ekagere biashara ebyo bigakoraku bigasie kokoba ya vandalism muntu amatinkingo chigoligelie gas chichuma chire muinoga chao tarinyuma ate baliete. Okay. Wancho muligereli asenchiro bikana bokonyara kobago wesomera ACBG 10 page 11 igana bokonyoranga ki ba mwaziri anyara kobaga gusaba abakenya banyara koba bagotiga gokora obusali obu. Abigo manchito muliya tugochaze gazeti ya The Daily Nation ne page ya 5 na 2 nige gukwana rigoro ya Barundi achipigipigo saba na bodaboda buna babiri bagutumika bubi asubo ibi oboiti nabo igo asibago eserikali yabikirira ichiko ngonde bensyo gutoka anyariga kwirirwa egitambukiro kuri no manjito mugira to cyake century ya bene nigo bagukwanira igoro ye county ya Nairobi, Mombasa, Siaya, Nakuru Abarundi achipigipiga asti county asibago tebabuna abange babo nigo babiri bagoitwa bikausiya magimabo abande bagoitwa batamanyiria sebagenda nabego chipigipigi cyabo chiko bachigosira asegazeti ya The Daily Nation boigo okwanirira igori county ya Luanda iyo gotoka imya county ya Vihiga asinsemo cha Luanda asibago kwanirira igoro ye 14 sita matatu ya beteke gotongirwa nabona bodaboda maiga yoko kora umubasukano asinsemicho kuri no mwanchito murigeria asibatebiringa nige kore kibikiagera abana bodaboda nigo bakoire gitambukiro asamago kabo baminyokia uri kurundie gari iyo nande banyaba gusambe gari nabigaschinsemo chama kongeni imeadhika Kiambu county ya Kiambu nigo bagokwanira igoro ye eude au egari yabeteke gusambu yabanyanyimbo mega yo gokoro mubasukano abana bodaboda bakabaka yitongi nabigaschinsemo chia lugari Kakamega nere bagoteba abantu batatu abakagiro batatu embabete na baro bakoiba egari asibakagirwenga nabana bodaboda abego tocha se extisemo cha Butere nagote babare abana bodaboda babete bakuragire mob justice bakora unomo cha person gusoma nyakirobobo bakababa guito muntu abetega gukora umubasuka na sinsemicho nando yondoka girikoba umuibi we epigipigi majito mulgeni negati yali bagoteba asaba na bodaboda kurasitinse mu kiriye cya Mombasa abe gati yabo nigo bono babete bakubekwa egesibo asoko manyigwanga Ali Abdara oyoro murundia pigipigi nigabete kagosibwa se miaka emerongibere mega yugo itomonto goitaka usiria obuguma bwae nabigo Peter Abonyo Peter Abonyo nere akabaga kubekwe gesibo
kigambiro kiganderete asibagotebaniga beteka kuiba epigipigi semo yeneringo bagukwanira iguru yoboiti bw'abarai gose abakora emirimo b'eserikali baka pobunkyalo asabetega usiri buguma bwaye kwitiro kuraswa no muntu orenga sepigipigi nabigo bagukwanira gati ebikore biri byabere bibakorekana imensi ya Kenya asaba na bodaboda bagotumeka goitabarai goikagusiya bagumabo wanjito murigeria ekyombe kya NTSA bono nigo kyabe kirogochika buno ndi bwensi oratokeka gukora ebikore bunebyo airere gutambukiro nawe gabanya nyimbo babe bakubabika byara asenchi yabe namugano yora se gazeti ya Daily Nation page ya 5 na 2 Oncho muligirili asegeti SPG komini gobono bagaroteba obuli mubogotebekana buli chinsemo chiadonga ubwatebekanete bochikoye gwa sabantu buli banyarituka bagoseli gwa korwa ase chinga chiabekerense ya Kenya yatwalite chiburaburu omwaka bw'ekiri 2022 nigobono buli mubotaratoka bagateba bamenyi abugose abakenya banyarituka bakorusigwa ase chinga chiabo mbaranyora buli mubu maega yomurai bwense kuri iranga mbachikoba bakoyegwa nigobagateba nigobono ekero murai bwense achite jinseme ichana kuru abatebetinga nachiko bagakoba buli mubu libanyara ko bakogenda orona konyoro bomenyororo nande mono banyara ko bakonyora kiro mundu chisiringi ebiri bwemerongevere nago chakia obugima bwabo wikira boniga nigo umwanchu muligereri bagateba mayaga yo mugabana bwe county yo moske Susan Kika gochikwa anyara ko bagagwikira nibo igo kali no mubunge wensemo ya Nakuru East David Gikaria nigo boniga etaranyarikana gokorekana akiri bateba ngabono igo umwanchu muligereri nigekorekana mchezo wa town umeingia soli ya paka na panya muraibwense konyote birenga banyara kwa bakoyego obuli mubu lakini bote banga baraegwa baganyete banta baganyire sama tukamba sana innocent tete toroira nase Diana kidogo mugano nora osomirugu ratosomire wabanya barundia chipigipigi aba muraboko gende chimingichi tumatike gusiya chimingichi bagogende chimingichi umaete abantu aba muraba nabaito naende we belong to the same society lakini o maene abantu ayo babyekaine oende Meru oende Gusii oende Mombasa oende asikwa waiboire no mungi no yomo ubo maene yani tinanya kumanya ningi omuntu kwanyora abugoreti omuntu toru example taraja mbiri ogochi no muntu okoira kiogororugoro kwamanya goika menyingwa kwanyora your fellow boda kose batugomana gutugomana nkoro mebasokana ngo chere yabo umayete gari no agutigere sabari ora choini kobwate sio tumayete ngibakopora tumayete ngubwate amagoso tumanye tinga lichiko lia traffic ndiro gekogera onya gwantu goma kwalenge gose wrong side ninje mbwanerete ndosi nini boda machika traffic naro no musigari ogochara ngeligu apime para tebyo muntu bwegari yaya no bwata magoso goso muntu bwe kwende yaya no bwate nini boda na bwata magoso basoli figo kere onya olenga kero kende gose ne rangi ali gochigwa kero muntu ya siringi 2000 3000 lakini kwa makonyoranga bachiramo egari ya sambiro okay wa sambire egari kero kende yabwate eron kero kende ne driver yatomwe tomatio manyene ningo ono muntu okwa penis okay gwetera gosamba that property egento kende kwanyora abana boda otumekirubobe okay na baibi baenda bokora twararire nonya n'ababunge baiterwe gaiga Nairobi gwetera chipigini no muchandoro nororo I hope reforms intire bana bateba bari kobeka barigereringa ki baragende chibe identified lakini ende bade mechando nero tigato batebye ngana yo mweliuga abo bakorukwa bana boda stokorumbaro na bana ba minto avoid mob justice kindly lero tole emitandao whereby umuntu agocha abwate ebichaiga ama ekonyora naye no gwate ni nasa bari guita eso no muntu umate naye you will be charged
utakorete ki utabwate magoso utabute tamage nkyo karasa abantu babwate chibura bu nkyo karasa umuntu nini unless tota no muntu onyor accident kwale kumokonya ni sawa, lakini we are talking of asa abantu chigali egali na boda boda chiakunana lichikolia traffic ndiro. Okay. Wanchu muligereri nabo konyara kwaba goko ligereria amangana USA Gazette buna aba murao bechi mingi chibatebirwe ba boda boda ekonyara kwaba yagotebekana buna bakare gubwatirana gukora obusalia City Gazette amini ase Gazette ya The Daily Nation na Diana nyara kwaba gotetebi woro mwanchu muligereri incentagete nsoe matichabiri chinsaibire chwea tagete nsoe ase mu Rwanda lakini ntarasoso mu Rwanda ngana nirega igana ararire bakari gukwanira ngiye kogera amagura akari gutuati kurumaega tugichigutara iga batebirire nde tigato batebya samangana healthcare bagateba tunyara ko batugo chaka gukora ibisaisi tubike bikuru tubitari utuati chisoro ili tunyara ko batokonyora nga amagura atigiri guturuma nande nagateba inye ikiare kia millennials bagateba chwe igokira at risk konyora uburire bwa cancer okogosera lidi gukora igoro sana abana bakuru ku millennials yabwa sole konyora umuchando cancer bagale bateba ubunyi bwitu amarwa nibo kali gosamba amara. Okay, ni research gusana mangana. Ni research. Utopeka ni research yobikatoga ni komanya kolete kyombe kikyanye kolete. Tuba na liver road mate ga bachaka kuru statistics chitayo kyombe okay, World Health Organization chwe kogendete kurwani World Health Organization kugotumika yore ngere innocent bakara teba bamenye ibe chinsemo chyo emecho yo Nairobi abange ngo baendete kongusa embeo embe gose embeo ebwato bocha gose ebwate elio kiribe asipakale gateba chinsemo chinyinge nigo chibwate etagataga nande echinde nonya na mache igate ne inoro na gosalia embeo ororo asichinsemecho asibakara tabange kiombe kia World Health Organization giatebire muchando na boreirere amakundi no maine ke kogera kero koligeria even the dumping site problem nero the sewerage system Nairobi kara yaringe kwagachwa from independence gocha goche bani yakerete population ya 2 million. Toroch 5 million go chimoino chinyomba drain ya chineli njanya koros kwana kyo konyora stagnant waters ya mache ichire gabu nini taligwa kole kwende binyinye ebiro na ndo se koranga population ya bere nyinge chi industry na chirochio chito kolete kwende chito etana ini ndai bononye mata karua tarwa nete tukarite inyoru paki kanga timanye tino NCT Makiere Mwanjito mulira gwira se gazeti ya The Daily Nation ande page ya kane ngukwanirira igoro oya Oburu Odinga oyoro museneta bi county ya Siaya asatebire bono nande numayinganero mura internet bwe kyama kyobombwa ODM erotebirenga ogutina kwabo agoteba it's nothing less onya serikali terigo chikoba omukonyi bumura iwensi ya Kenya tomaitenga agatia baraikuru sikiama kyobombwa ODM bagotebanga musikirela Odinga konya tarasi buguma bwaini gabatketa sensemo ya broad based government ya serikali na gati yabo nigo bagotebanga umuraibwe musikirela Odinga na betega kubatebyanga ngo sokiale kusenko liya bango chibalinge go sokyo monto yo mukuru asikia mekyo oyore koligia oburaibensi ya Kenya mwaka wa 2025 nebere kulende bagotebanga Oburu Odinga oyoro mura internet bwikya mekyo ngagotebanga ere egentata gitumura ibensi ya Kenya nyarga gwikirania no bukonyi bwo muri ibensi ya Kenya ntubwate kidure kindiki oyo actually November chitarike yamo nakoleto mwako yomo kurwachaka obukoreri bwaye gose kurwachaka emirimo yaye buna omukonyi bwo muri ibensi ya Kenya mega yari gatika shaka kuroswa abisi bono nigo batebirenga barabwige ntubatagetye no mukonyi bwo muri ibensi ya Kenya kurasikia makirikyo bwa ODM igoro actually yekuruko ODM igoro na muro chikabwa exclusive interview ne nyombe ya muyoboralia ali yakwaneta mangana yu akabuligwa agateba na baragende babugulyo umuntu kuruko uyo kuliyobora ibense ndagateba na bagasoya serikali ODM atete tichikoba ase kwamiria serikali niko yateba bono nalio kento kilitokoroka hesabu ya politics yakogera onya ba demand liwa yagubo DP
timanyeti ngaki president utarachi gokora because no mbono Kindiki matega etwe ekero gashagwa chire such that central abantu ba central gose Mount Kenya bafiri koba part of the government one of the deputy bakanda mate esabu package gosinya because Kithure Kindiki no alega iga stand by na role boni get deputy aba ba demand kuruma atega it is very interesting times ahead tigatora run from the side of opposition na aronga ki bawo chikokora because over my politics is about numbers na tukwane tukole basa at the end of the day nechi nambo kobeka mesa kwa manya konyora nini oborai so ekwerende ya chandire chi presidential candidates sana ngwaroje mpaka Raila Odinga acheta bugoli Martha Karua because of Kogu the central region bono iga tigatokanye okay nekero tugukwanira Kindiki umanyenga ase gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na 3 gukwanirira igoro yobokoreri bwaye ase tokomanywa aba MP bonsi barenga 236 nigo babete bakumwakirekura omwaka ulio 2024 nabo nigekero akoliro omwaka oyomo nigegati abaraibe sokire na gotebanga obokoreri bwaye nigo borobia no muntu bwibangite nande no muntu kubangana nabo wasiri banyara bawikirania emirimo yabo manjito murigeria gwetera enkwana yaye Oburu Odinga kiraringega esigitasinie kemo mensi ya Kenya nabeteka ukwana bwigo nabalikia mangana aba The Daily Nation asatebetenga barabwege ntabatagete it's nothing less no mokonyi bo muraibensi ya Kenya abega se gazeti yengo kwanira rigoro yobokoreri bwaye Kithure Kindiki oyore boni go mokonyi bo muraibensi ya Kenya nande batebira bokoreri bwaye nigo borobia Oncho muligereri gazeti ya The Standard nebwato mu Rwanda igotoko genda aso mu Rwanda uyu nemono tonyara ko batuko yoligereri buna kaire to mu director itata tukuyobeka Sembeo uyura ase gazeti ya The Standard bakorokia ngaki umuchando olense ya Tanzania nigole sepechi 12 nabo koligereria buna umuske Samia Suluhu aikaransete na ekera abande bagendete gusiriguma bwabo bagotebera saikaransete no korora amanyinga tali lakini aba batebekire gukiaye ngesiarukiria amanyinga gabegete bagi ya yensabu nigaligereti bosio na bosie yaligereti ntumanyetinga ne bosio kwagakira abatanzania chweya mu Rwanda no roli oraliese ebichabuno yoligereti ase screen na namono na boroche sekirukiaye manyinga na ararororo egabegete kebetikia yera sekaranste ni gabwa tobora bwigo korokinga sekaranste mulembe nororo kurinda sichinya sichie nyombe yu abere tororo korrekanora manyinga na aroro ebiyole bya bantu nigo birense nigaligereti bosio timanyeti gose naligereti bosio yo chikorra gukura umuchando yole asense ya Tanzania nonya nekero gelikia epado mukebwate gatane kamanyinga wanti manyeti inunga kimorocha bana kara kero karansi bara mwata banko bale swani ndira kwa wale kero kyo okay karansi lakini renda abantu abawo chiko kambera ne chiskali na balense baumiete tugukwana boigo nindoche oyole umuteneri w'ekyombe kya European Union umanyanga chinse chichobo chia Buraya nchitumeti montonde bwensioro okurunga kaja kalaz ndigagoteba nigobono babugate je robotiru uruseine nandro korokinga abantu abange nigo basiriye ubugima bwa sense yu ya Tanzania akira abande batigiru ne chinko manchitindi na nigobona batanzania bagendete gwetera imichande menene dayana mu Rwanda bwe gazeti ya The Daily Nation omonjito mulkia mu Rwanda ne kurase gazeti ya The Daily Nation mo director tungo kubikira ligago ngagiti chweya no yoroche gaiga igore RSF gekoro tongere gago kegutacha estimatinga inkege kegutacha gusingo kegutacha ebendera nere gago yensi ya Kenya eirurukire okay Sudan I think kine ikiombe abe ne ikiombe giliye kwamerelia serikali kyababegu kyegorukwe kyababegu kya RSF niko kirense ya Sudan na ndo isigoliye na gero kina amanyinga na aroro bandera ya Kenya ni mukiria butimanyeti asesiasi libagonga geopolitics
wendene ya Sudan. Actually ya Sudan. Ni ya Sudan. Bona big ni ntubai werete maete Kenya nere ligereiru. Okoranga RSF ikuruti kibina kire kenene batwa rubunyamasi batateko control na serikali ya Sudan. Koro teknik ya military. Koro teknik ya military. Naende koro ya military noroche gasi getachete na bokorora ne yasiono iro muntu na kanere korunse banini byose kibira korunse na abantu. Ikokorora nga they want to take control korwase abantu mpaka nonye ne serikali. Turu gokora igo na manyinga bada gwitika. Mwancho muligereri tutarakora chweya nabwate clip kya lakini ntagete ndara kwira nande asense ya Tanzania kebatinanyo ole clip getege koro kianga ki umunene bwa bana jeshi asense yo akarego tebanga abantu banyare kwa bakoiro gosaliri uko morembe asense ya Tanzania n'abantu bakurusiko taliba Tanzania. Jeshi la polisi Tanzania limepata taarifa za watu ambao sio raia wa Tanzania kuwa wameingia nchini kwa njia zisizo rasmi kwa nia ya kufanya uhalifu ikiwepo vurugu. Watu hao wanajifanya kuwa wanafanya shughuli mbalimbali ikiwepo bodaboda. Taarifa zinasema watu hao wapo katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, Songwe na mikoa mingineyo. Wakati jeshi la polisi linaendelea kuwafuatilia ili kuwachukulia hatua kali kwa mujibu wa sheria, mwananchi yoyote ambaye amempangisha au anaishi na raia yoyote wa kigeni asiyefahamika na anafanya shughuli gani na mienendo yake ni ya kutia mashaka, atoe taarifa haraka sana kwa viongozi wa serikali za mitaa, wakuu wa vituo vya polisi, wakuu wa polisi wa wilaya, makamanda wa polisi mikoa, au atoe taarifa kwa kupiga simu kupitia namba 06 chwe noroche mondene w'abanyanyimbo buna kwanira sense ya Tanzania timatiko senero lyokoro kwa naroche mate Tanzania nibwategesa kukia bakuri na batabonekana sana sense sana hata mkuu wa majeshi ngoyu nabwate kwende roots kurukuru bono kwarore otebirenga abuna abantu barwite iscoach kwa waseralioro tari ba Tanzania bacha gwikaransa banjirana abakenya basiriyo bugima nimanyeta abakenya baitumba roro abantu baitongo kora bari biasara roro bonchoreri ngokora bari miremo roro era chiko batargeted abantu baroro enyore mu chando beire because kere serikali gutenaiga ichiko tebanga ni mwarete tembu embega naende bandaye bare intenayo njuz batatebi kwa jirani kuna waka moto wono mbanda yani mbara ikirasa ba ku understand go sasa ba wanjirana naso wanjirana kolinga seitona intu ya koliriki ya beirebo naende botambe tigango tebi karoko nyoru muntu ukonya gutumia excuse nyare bogerete nae kwa geregente ke kiabaiga yutali nini leadership yutali leadership gakaira banda baru etesiko ngai baete to mupaka because ngwaro cherugoro gai basigete amarende isibania bagasieka na manga bagasieka ngai torate baba Kenya baitirete bagachikwenda mpaka Dar es Salaam koleta ekwende mwancho muligereri ni gotogendete kuligira gazeti chweya no gwate clip kiao nibate ke mata yangu nelia kaigo mata yangu nelia kaigo mbarandeli ngende hates anybody donc ngbalefo amede kwa gbede o but run away from sin voici dans nous vont amen run away from the one who always quarrel sinana gasia gama mede ke wona jire gasia gama run away from a one who always is bitter in heart Sirana ameleke binaji gasia gamelebejimi. Who always got angry fast. Sike binaji kaba pona domizo kaba. From someone who does not understand anything. Sinana ameke me sinana dekpe gome wagbo. Run away for your life. Sina wagbe. But don't hate them. Vuangba lefuo. Amen. I don't hear you. Nyemusenko. You are running away for your life. Ole sina wagbe. But don't hate them. Stay far
from those who hate you. Nojijipena amesiko ulefuwa. Don't force them to love you. Mbazi wajibe wa loyo. Mwancho muligereri muligereri tia screen tuarete irwo murandia mukunde kanene uri bwatanie nyangi uri no murandi bono okururingana ase kanisa ya mo timati Nigeria usenkia nyama murandi kabete ara moroso mtandao Diana tali Nigeria korona ndatebetenga nyasayo murangireti nanda kamotenga beke bikoro tubya basubati na byakobeka buna kwa maroririgo ekirara marandi kanisa imegoseka kirari kanisa ime kirari kanisa ime akorandia kwena na ningana riri ekirara sama tabao da kobeke bikoro toigo liogirio maneli kamukwana na chwe niliogirio maneno napingana na sauti ya Mungu mateno yote Holy Spirit yako yakumie manene tatinya saa yagasi kwa ntumete njiko konya bantaba na ngayo nguyo mutomete ningo Holy Spirit etali yawe bera ora bayaga chwe yako buli arenga ngoyo mutomete Holy Spirit etali yawe chwe ekonyoria marandi na igwete Jumamosi ya itete Saturday batebete ngachinga kichinde kera yesa achitense yegatubugolite chigurube chitu mwarimu nakaliete se esikera abana arora basumbuire sukuru mwana oyo makali gochoka likuruku makomo imaeto murandi ugatebeliete litikandara likwada makomo yago na gwaka abana makomo abari bagateba ngabona makomo toko maseli kuri sukuru kerari no mwana mwana gatebe to maseli akagenda agateba tiga turangiria assembly to maseli lakini tutara maseli igentongire ntete goteba senjo makomo sumbuire gaiga nande narorira umuchando yo urano uyo etutakire tumwake biranya kera twamwakire biranya tumuira tuguri getugi kera tuguri getugi tumaka mateibono twamwire libagari omwali nanda abantu bagakumi makomo yuma etengorenge no mwali mo manena gateba nchenta getebono mbuguria amamocha makomo akarara ansa agakwibiranya agakobukare na makomo agatuguri getugi makomo karigereti bata makomo mura tokwa ne mambia abono garu muntu umuya chwe no kale boyo kumate tubate bya wao na ora nyore kegwa kyana tali wa kubiranya lakini wajubuligereri daboroche bikoro turabitwara kwanero murandio ikoru aseze ya Nigeria nabya begete njenta etera ndo bibeke bijake batituligere toka ndo mutibugo tukoira dangoira na tulega igana Peterson agurukirinde muchizi katogo chikuirana choya tarabiko meteri berika emesa iko obe nero squeeze binte bira bakesi mime ngoko batabiso ase biko so aguchitalira asimanye beke mesa sawa tu bono maite twachira sori turiko genda igo nande turiko tombi nje nimbwata maswali amororo ke koranta de monyo siringi 500 munywere cha amaswali amororo go ahead naende maswali ararenga abere beke simigora inosel okay beke simigora Diana beke simigora twanyore liswali litagani mwancho muligere 500 ya Swahili kubekera jisimigora iswali litagani twanyore buna kebatia kwane korwalia iga because mubwata that communication mora communicate rijibu njengo imokangende kabati muni mugeti amagoko igoro igo genda na kunyimuka igoro abaise gukuneka Tanzania ngo chiere oyo ndengo chiare wapisho lero Samia Suluhu omofaisi yanga kyakoro nigaro musacha lietalia na liebire tigara igo tikakubwate simi aya tikakubwate simi aya tibasa chiaba etire gakoro kwa Emmanuel Nchimbi kie kemure mwaso meterende karago chiko umwanchu muligererie senyenje togatebwe bwo mwate tutigana mangana mange twarorekana tubwate gesege nabo twamanya God with us Emmanuel ngo matebya renga kabe na Nyasaye okonya ba Tanzania chwete tukulira asante chibesa nejiro jinechi ngongwo karekana nga tukataiti go chirubu ya bona gebwa kali swali mbole tinaye kwante ibye kanga Tanzania ngo chibare ko bangitari kwante tigatoga ndo mutimo ko mwanchu muligererie goikira buo twemanyire ali agenderete ase chigazeti AI bese ya entra enyora atomochire na irende rongora hanyeli gumole nane na bari go butambe mwanchito muligiria tukumtumwaliganyo mogeni utase studio
tusangenere masemo wega tuskale kule nigenda usangana itwa somtana ito Facebook na to live na Soko TV YouTube na wega sina namba yetu studio 078 mara kabere 6 mara 5 na 3 nere namba yo moiro tunyari to kusanga na bego kuingwa lingana abwatu ja story. Eye ni Soko TV, uboroso bw'umugusi. Magega ya televishoni ya Soko wikasero yao. Kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi. Onye kubwa tokuralia wokwenyulia ogukwa gose okubonchulia. Bono na bokonyali bagari ya bene liyokuralia asegete senyeke asoliguri liyake busani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchulia 0788666662 nguliyole bintu byekerero bunesimi laptop esapufa TV a fridge na bwege bintu binde biestima tabu chandeka Soki Electronics no tule iga aslinchao nkoni tule bintu uchakire byenyumba ebye salon nonya ne bintu byobesi aseliguri uraikeye nigo tugutukanye mu Nyamira no bokole bwito no bwokobokera twakirishimye namba 0702 669403. Eye Soki Electronics ibihugu cyonyamira mwesi mwariganiwe. Nuga nikiskuru aso mwana warakora ibya asamasomo n'ekigosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere skuru yao emerulito nige kugenda namaganyo a CBE ngurutorobo sombi uburaro nabuigo n'ekilaboratori n'ebirasibito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Daktari Stanislaus Misati, nje director ya St George's Nyamira Academy. Saba ibuli nko bakarambya mwana wasaba no muko na turetera. Ande nko basaba no vendera turetera abana kiagere school ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full computer library. Na environment ya seskuru baiga na berengia asabana baito bagoso asamange twakirishimye namba 0722734583 St George's Nyamira Academy, strive to succeed. Soko liya okogokya kogosemya nabo igo gukomanya ali akorekanire kurwa chinsemo chia Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obonchoreria amaganyo ali akubwatira ne obugima bwa botambe bwa mwanya bantu bagonze ko batogosanga asensemo yeringana rieke moya mwanchu murigeria kuriya komanya mangana yeke gusi abego chingencho chae umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa ase chinsemecho kera litukoria Jumatano enseyamo ya mogoroba nabo igo chinsa isato. Eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi. Taoni ya Nyamira na rena shauri zangwe ngararo moijana umotu bataya mabwari
Muligari bwa Soko TV oyo no moroberio gwo kongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekeruko orambulete mirundo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakaliya omoto yakabwatwa Bakaliya omoto yakabwatwa Amatukemeronge na gaika kabwatwa Umuchomano Nairobi Kisii Nyamira Nechingongo chinde chense ya Kenya Abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano Emanya mange naboigo bwatra n'Ensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi Ensoko TV uburuso bw'umugusi Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichiburi yao Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde Ntubwata phone accessories na boigo ntolene chibundi chikorosye bintu tokonya ninchuwenyo regi spare part chie chinguru Sungusya Electronics boigon koros tole chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeyinga au tuline sabyo kole talentambe gucha kuliye byombo bunebe tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira gose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye Omwancho mugere bwa Ensoko TV ngitaseni Ensoko TV nibwatira senge yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge Mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yago koreta mangana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Tini gongoro ko Petuel machin na nyora netrobin ya Ensoko TV oboroso bomogusi Mwancho murigeria bwa Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akene rure nche Clinton ndigi gwetera seketa seni kiago gya Ensoko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia koenekiwa ase sector yechisemi kurogase obugatagati bomwe Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi Ano mwibuli Henry tumwano obugimo bya bwankyo Eskuri oborosa Tabaka Academy nigo tukubwatira naye eligwikirania ndote asoko mwana oboroso botingu bwechisemi asekerengo gie fees oranyare wakana abarimu baito nigo bari no bumanyi bw'emirimo nabo igongotiri barebyewa ao byaborokigwa muna kigosori egatiye binde nguru turabo sombi asaborokiwa ntubwate nyumba cy'oburaro asaba menye time endagire yaborokiwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwaka changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakeresimi 0722408142 gose 0708706239
Kabaka Academy, School of Thinking Learners. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Uya kigimo mwancho muligereri bw'Ensoko TV umurobeli n'Ensoko bwakire ngendete gukwarigania nanda sesemo ya kabere iyo enkwana ite mambi yabona sitokuchika batu gukwana no mugeni ito ugaiga Selieta Peterson Machungo nande kwiruka muchizi anda mono tuchikukwanira aliale ase siasa nande tutete kuligereringa yale SMS ya siasa na aliaya na enchira ya businiririye aselitangani kabisa ntete ko mwali bagara gukwani kera gukwani likuwa manyire ereningo tumayo chaka engwana karibu sana mbia mono moralia amalia tangoro ku Peterson Machungo muna gwateba na basa Gen Z bakondoka mchizi so ayuansi na malia tane inde umunya biashara ande ko bwa mono no muibolinde ni mbwato murugi na abana na aende nyasaye kagwancha 2027 ni ngona ku kwanande na bantu baito bakiwogi kuri kitutu cha Chenot nimba wakilisha sebunge gali county Kisii bia mono igo kwiguru mwanchu muligererio mugeni itu tugatese studio semambia bono na nigo tuchikoba tukwanera ama ngana mange iguru ya siasa na mono Muske Fred Matiang'i boniga no mukonyi bumuraibi kiama kia Jubilee twaruche nonye Dr. Oburu Odinga ogateba yentera manyete Matiang'i na kero kineli ngatali mwana siasa lakini amanyete no muntu ogokora imireme kerairu igense ya Kenya isachinde nekaganitie umwana siasa tatigarende keranyorteli bagatachiti ko kwana mangi gwichima gateba tamanyeti mono mbona abeirende asobora ibo utaka kumanyanga kia barai bande bakoba mwanchu muligereri nabo konyara kabago tubwatia sesemo ya ito ya Facebook konyara kabago tubwatia Ensoko TV ogenda sesemo ya YouTube utubwati nindo che message chino nechi nyinge sana anamona sesemo ya Facebook gara tuchikoba to koro murobelio ninyara kaba kingoru ende kuru kunye special mention go semnya nyara kabango bakwana bali mwanyara kaba mugo tubwati kurwa asemambi buna tuachage tena namba ito ya studio nigere 0788666663 naboko nyara kabago tutumira ujumbe yago ago chaga igase studio no mugani kura nyole segento kelio tete kobolia naboko bwata go kobolia na naboko genda sesemo yo ya WhatsApp na aro nyara kabago kobeka message yago asenchira enkeranu elito yako batoko gendra bosio lakini bunere kawaida na ande tuatebire nga matukaya kero mugeni achirega iga toko mwa libaga anyalika bagago tutegorera lingana litu limwa muli lituko gontegete ndibe kasembeo na ne mononta tendara mu boliga Peterson bagateba iga onye kuganyete bikuru to biyanya gusira osebyo umuntu asiro myalika bagokubyegwa kinga gicinde nabo tabinyore onyore gotara kore namagora masa utabigete bikuru to binde byonse ninkiaye ingani lirimwe mulirago tebyo tetegorere egere togendera bosio korengana una nago tegereire ngagete minute nga none yo Kiswahili ngari bakeo tebanga ategemea chandugu ya ufa maskini yani ngotegemea egento kyo muntu mona yo taliko boka o endorigi oganyerete mumuro minarigi gosoka nyerete kendi gyonsi lazima bwetome umana konyora tona kuganyerera nga ngechikerwali lazima bwetome egero mana konyora egento ona lazima bwetome umana konyora egento musikera ila Amolo Odinga kurwasira umutinyo uri etete kitali 15 bono ngairete ngumutinyo amatuko 15 yali kurwa arara chichi ni chikibere natikete bikuru tebinene sana siasa muntu narora chanyora bikuru tubya ibeke ebikuru tubya ine binene mono ni libara teme ni litoko tebanga power te bwate vacuum nkwarra no nyene
no nyene kero asira umuroye na ewe gutu yoko wakilishe familia takeri gutigara etabuati monogeli no nye echama nja chora mu muromo abo ibikoto bya ne chibuti lakini rende nabo bagotema se bakonya bana gutarurisi no bogocha kwasangia kamwana ka wakabegete bikoro tu byao akona kumunyoka iga bide ko moisana lakini na bana bateba begete bikoro tu byaise so no kona batema lakini bikoro tu byae ne binene mono siasa ya chakire Kenya gaiga na mono ntwaro muraibwe nsogoteba nga gwikira bono igekira kurigereria uyo bwate bikoro to byalicha kunyara gwikiranie byaye kingendete no mugano w'ibikoroto no musike nyagosira Raila Amolo Odinga abana siasa bande barororo ase okuriye kirugo cy'uburayense litaga ntarara muntu bwate kirenga liya kabiri tarara muntu bwato bunyamasi buranyare ko babakonyegeria imeli yaye imense yake ekero mu gushindana no muntu nayo gochora umuntu uri mu gushindana nere eyu nenjira yo gotema kwera minga ngano muntu tayo barabishana de isengencho nonye nekero musikera ira arenge moyo Raila tali ero uri kumunyoka nera ase 2027 ase igo abantu bado mbarororo musike matiyangi narororo musike Kalonzo narororo abantu mbaro bayisaine baramurusie kero egento na motebingeli era focus legacy aratikana na na kiatebete legacy tali na acha gukora campaign because taro chimunta uchi go train liko munte ya uchi gukora uchi kubioka akore campaign tabuga tinte miende yonse ase egento mono keroro abantu ababale so opposition bari kuyugwana na nde baberamu babeli bo eri Mombasuka omusike Ruto aho chikonyorega ase nkongu sana 2027 kero gukwana baba asobwamo Peterson bande mbale twarara chingwana cyo bukabere cyabere chikuru wa samatuka bwango twaro cyo mugabana bwe county ya Nyeri ugotenena ukwana gateba nga munakwanete kwaroche ugateba ibintu byaye binakwanete abande bagachibwete chingwana cyo bagachibwatani no musike Rigathi Gachagua bagateba esencho bagutara nere igona byo birengererie byo uruche inchire ya siasa yokorolekana yogo chechererani muraibwe nsera abatebo ndetayo nabali bande bateba yaya bono uyo uri gutusumbua iko siasa ya 2027 turuchinga ya chakire ko koleta abantu bande batale ko ndeka mbigite bagende sinyinji chingwana chia barayi omurari ningi yakogera enkwana ya omusike governor Onyeli kerego kwanekana yatebekana nga abantu be basegete bakwanire lakini yakero omusike monene bwense oli taire urwa gukwana ere yatebekana nga nere bwe gukwana ngiye ko era mangana amabe yatebekana nga nabange bakwana lakini amangana amaya ara yatebekana nga noyo makwana inche ingororanga mangana ali omusike governor Onyeli akwanete ali na mangana ere bweka buno monto yomo tatakeri kwiru nga nabantu gete nga bakuru omulima bakwanire asengenjo kero omuntu nabwata maoni morali no bwata maoni yao nimbwata maoni yane amaoni yane kingukwana tego tebekana nga nonyine familia yane yakwanire aina maoni yane bunanje Peterson sego alina maoni yae bunere na ande tego tebekana nga abantu bamulima bakwanire asego kero omuntu amaoni yae tigabe treated as such yes gagende toteba nga amaoni amutaika higa wino mugavana bwe county ya Nyeri ali akwananga gusira ku musike Raila Amolo Odinga nigo kwa machikorrekana buna nigesio chia ase bono abamenyi bechinseme chichumulimo Kenya sana mona tebanga nigo bono bachiko baba konyora libaga na konyora biribi konya bataranyora kuruora se konya tebirenga magendero gabo gaulitu akaena nuchwe urwao dade gwatebire birengere libini biyaye ingani yu ya machikole to botutu kanu sana asibali bakwamerania no muske Dr. William Ruto na nimono ba muske Rigathi Gachagua otebire Gachagua ese chingwana chiaye abarayi akale kwayegwa kurwa se chinsemo chia Mount Kenya abakombe na babo umuseneta Okongo Mugeni bado ekina kigendo tone Kenya ndubwa tumuchandu bw'abarayi bakorolekana batabwatie amaroro batabwatie
ekina kiegento kebwanete kerandigu kabisa kerase nonya ngusi ase eng'encho kero togoteba ng'a bono omusike Matiang'i ngochiare gotenena obo president tagocha gototebi ng'a bono ng'a kagotarana nyarebe ng'a bono oyu nere togwakera chikura egento eki getakeire getigerwe abanainchi bamwe ng'a aye bono omusike Matiang'i tenena ntutiga tokoya banajeshi ago gochokorana barabwo egasi ase eng'encho kero bagocha bateba ng'a kera omonto ore ase echama eti gakeru nabo osangia abanto bakeire abanto omonto otanyare gotetea nonye echama otanyare gotetea nonye Matiang'i nomba onekero okorigereria gusia abanto bakeire ekura moraria abantu bane mbaro gokuminga ng'a kibaigete iga ase eng'encho bono norigereria kero okorigereria chi bills chiri chia parliament egento egetang'ani pi kiomo bunge omonto gachorerwa nabo omo MCA nabo omo senator nabo omo MP egento egetang'ani pi nokoripresent abantu bari bago bagotumetari egento gia kabere namang'ana ayo yokoreta chi bills bono ekero totebe for example narora buna rinde oboyomo obogusi ochorire kabisa ore bunge agocha gopost Facebook ng'a ebe yaito yechae yabeire bobe Facebook gocha gopost gosamang'ana ayo bande kunyaira parliament ase igo Gachagua mbiare tiga abantu bachorwa abantu barabaya tari onde bwensi obwento kwa kwa Facebook ngitira bakonyora nere birengera bya na obya muraite nga yaya na bere igo raorokiria abantu baye ngobekire kamago ihone tabauti ya engineer sengenjera nachorire nabeka Facebook ne nabeka Facebook twakonya ni no ijibu ndira toka abwenta ira mang'ana ya ali bunge SP Kenya tegerere unabono na omosike oyo gotenino bo women rep wesi okenyuri na ireta mang'ana ayo parliament igali agatebanga ekero okorigereria list elinga kia abantu bakanire chi bonus usito lense sana chi county chinde chire igoro sana ingige yakogera etobauti nere kwani cha yeto nembe imine tingo borai no borobo beta kira mang'ana ayo abe harmonized egere beina into bono bonanto batogoire cha sana ase igo bono mondo teyo totete abuna bagusi kero toko na 2027 gatochora barai bari bagochwa totete abakobe ko mugusi mutwe bakobeka abakenya mutwe keo mwancho muligereri nigo tole na Peterson Machungo na ndi twachakira kuna kungusebi ngese biri bya siasa bigendeta asiense ya Kenya na nemono bosio bwemesa yumusike Dr. Fred Matiang'i kera chete liria Jubilee ntang'ani NDC abete asichinsemo chiangong tokara aororekane toraga kwibicha gatenga akagenda takwane tikende bono ntwaro chilibi na ligwateka ase amagacha manene kiama gya Jubilee muske Dr. Fred Matiang'i moniga no mokonyi bo muraibu kiama kya Jubilee ncherekire bosio omusike Matiang'i no monto gokora ibintu bya tofauti ekero gopima n'abantu bandi sengenjo na roche buna omusike Gachagua ategete gotema gusuma omusike Matiang'i amokore buno omonto omosinini amokore buno omonto omogusi no omusike Matiang'i tari kobori chukure chinga era no omogusi akobori chukure chuna era no omokenya sego egente getang'ani tachieti korete chama yaya gachama gasinini ko omogusi era totenga abagusi nto isaini igachiete already ase chama ya Jubilee chama already established ase ng'encho yaki igarengo muwaziri we chama ya Jubilee agakorega sina Jubilee bona akoendereza eregasi ya Jubilee egento gya kabere omusike Uhuru Kenyatta no muntu bwate experience ora irense yebuya bado ntumoganete amatuka manga ase igo totagetia asoke mono tigatigara kobe party leader arafu no omusike Matiang'i abe deputy yae bono bona abere deputy yae omaeta bono nero mokonyo ande nero barigana netiga ase go bono we are expecting to see amang'ana maya gochimutuga iga echama ya Jubilee already nebwate members banyereta naende naende batare bareta members bande banyerarie egere bebange ase 2027 ase igo esabu iyo omusike Matiang'i anyenyorete ere correct esabu ya nyorete ere correct esa kitogorigiriye esabu iyo muraibu ense omukoro musike Uhuru Kenyatta role kiabwate gochia se siasa ya Matiang'i bono iga kera atagete kuriye kero ky'oburaibu ense bono iga tote boba kene bwa mang'ana mbolinga nonye no musike Ruto iyago saba sana musike Uhuru ache bakore nere gasi ase igo omusike Uhuru na ndio sese niri mono ase gotua omusike Uhuru
ale moyo na ende akona kuru obasemia na gotote bisto gutachanga senge nchobono aristo kogenda ngumbu ere no alingi ase iko na amanyete mono ase iko lazima abororo na ende abe buna godfather abe buna mugaka okwena na advice ase iko musike matiangi na ase seniri mono otwaro musike uhuru ase chameyu na ende we are not expecting nga musike uhuru na chiko ndumutegetia enda arare tutegetabe active mono atokonye murai bwense na endete oteba ng'ana endete gukwana no murai uyu mukuru Uhuru Kenyatta chingwana Uhuru Kenyatta akorarwekera rese mikutano twaroche bwango go criticize umuroberi bwe ubwagachikwica inyumba chirigo lirense kerachita samatanga yo musani we turucho murai bwense na robateba nigatete kore tobomo abakenya ande mono gwetera so umurai uyu mukuru banyarika bakoremeremo asobwamo United Opposition ni chingwana cy'umurai umukuru bwense koro kichire nga mbachiko kolega asiamo gose finally umurai goje gwikirere Dr. William Ruto arangiri Dr. Fred Matiang'i bakolega asiasubwa bateba barenga se siasa tebwa atio bubisa kogicha ebintu ebirengere bya nene bya obibwatane nonye twabwato bubisa kale togotika ase igo tindo chimono musike Matiang'i na chiko kolega asi no musike Uhuru no musike Ruto murai bwense United Opposition yare kogendera kubwata namo musike Matiang'i bamoe ticket yare ko babiya mono na ende twari igari gocha komunyoki Ruto mono seigo ntuto enderete ko saba kera lituko nga baendere kubwata namo wancho muligeri nigo tole na Peterson Machunga semambia bono nigwete agate banugo saba kogendrete na koranga bagenda kubwata naso bwa musike Fred Matiang'i nabo igo yokabero mukura yumukoro bwense Uhuru Kenyatta ane mono togendete kuligeri inkikilikera SMS ane mono SMS yenki umugusia bwa toro libagari yaye ta chingwana twapere tuguchirora no nyantu aroche umungwano yo motogote yugo chose kiabantu Terence igabwa ati wikie komusana agatebe serikali iyo mugusio yungira chikopeke gukora ngoyo arachikobeka ase serikali ekino nyarwa gotebera kinene sena mbeli studio nigere 0788666663 nabako genda asenseme SMS nyarwa utotomera ujumbe yawo gochaga igase studio iswali rindora twale goseliboli ya ora twale togendete gukwanira twali siasa agendete gutunga imeyense ya Kenya nabako genda sesemo ya Facebook na aronya ariko bago tobekera comment ya say live itobege toro nyariko bago kuboli boli nyo kubwate na mono tunyariko batoko genda busio na boy go asenseme ya YouTube nyariko bago subscribe agenda togenda li nkwane asemambi yabono nagotebiringa isakoligerelia Matiang'i gotebe kanale tabwati experience ya political life gabwati experience ya okorwa uduma guchia somo Kenya ngakiacha go balance ibiti bya siasa ntu atebeti gwenga kia ya monga goja kogenda oronyo rasa abantu bagari kumutera gisigara guchia baisaye abatebiru to upuzi hapa Wono iga muraria wono iga ntutageti mwana siasa wono iga Kenya itagete omuntu okoregasi omuntu buna Kibaki ngo aroche tanjete siasa mono na bomoko murama lakini ere aligere timotu focus yae no kuimuki economy eimoke ase igo na Matiang'i nere tari mwana siasa olio ganyete nga Matiang'i nachiko murama ngamba chikorama namangana yanga no kioroche no nya bakogosanira no musike gashagwa goteba ngakibona Matiang'i ayo tali gotera tutamu Matiang'i amatebi nga tutamu iyo egitaliero siasa egitaliero okoro science inchega siane focus eti nkini amasomo nkini economy nkini mesara y'abantu basoye nkini abalemi abantu basoye komenya biya lakini Kenya yabona iga tetagiti mwana siasa Kenya yabona iga tegete technocrat umuntu ikaransto obisio ko bange gasi ogenda nyore ne sukuru omanya matemu mbiyare oenda asichiga chiobisi omanya passport ngosoka chire bwangu ibande ngosoka bire bwangu obogima bo change igina kia Bakenya batagete umuntu gona gwaka siasa kera lituke microphone kera lituko kere wiki batagete umuntu okoregasi watabire batagete umuntu okoregasi kera tugende tukwanira umuntu okoregasi tugende bwo mwamate gaiga turoche Tanzania gerese muchando monene mono bakorera obachori
kera bakorera bochori murai naro tagite gutigara so burai bwikero bwe yense na ndo chori ruiraniro ororo musike Samia Suluhu abantu bandete goitu tindiko tebanga iga Kenya ntutwara umuchande kamino lakini ese siasa igendete se chinse chiri chitwetana ine embwe yue mbere ya useko tubwati go chinse se ito ya Kenya aba Tanzania maete asebale ibale kagete ngabale miaka gete angesara sini guchima egase Kenya twikire Kenya ngese multiparty bari kurwanira ngakia 92 bono ngete no Tanzania baikira bono iga bono iga na ibago kugundwanga mangana ya bono CCM ya torosiri ase igo omusike Samia Suluhu nabonete ategerere abana inchi baengi bagukwana buna bona ekera gusiba umuntu uri bakurwana nere kisiasa omonene kabisa omubeka ime alafu mana kogenda ase chikura n'abantu bali abakabake eibono yitari democracy digabona ndego sibora abantu bali campaign yabe free and fair kiro muntu achoro muntu atagete bona abana inchi gendo bakorera ngelinga abantu abo begete ngana bukurwana nabarabu ase siasa bantu abonzi ipe bale se ballot ndo batageti umuntu twatagete uri sibete siboro umuntu uri mwende chikura chibe free and fair. Okay, yes ntubona buno mugusi gwatebire nga musike Fred Matiang'i nyole libageli yotogumyo katwirana kera nyole libageli okabo mokonyi bumurai bw'ikiama kya Jubilee na kurusindu bwato mokonyi bumurai bw'ikiama kya ODM musike Sibin Barati ngitochi go bato go balance because wana baraya bonsi babiri ba machikolengana in stature abakuru direction yo mugusi batebe nga togende guchia na abantu babugati ngobori omuralia yale ko banga kiama gyo ODM ngobwati kere structures ekero mukubwa aruroro ngotakere bwikaranse kero of course nabakonye nakagenda lakini ekatibe ko bwatekana uburunga yaru ederenda gaja gese kanga Simbarati yo soete kero ukeli wose sosi wose Abdul Samad nero tebete because bona ya tebekanete niyo tebete tutagete liogirio mugaka ga igalio korali icho burungu igemine tingo DM gukina ngoyo ntubwata bona bakonye babire bo babaraikuru gusi muske Fred Matiang'i na muske Paul Simba lakini bono rende kiroko ligereria in terms of seniority asobo nene omusike Matiang'i ne obora ibwensa ko boli no musike gavana no bora ibwe county yago chikoboli eli yakabere ase igo musike Matiang'i nero rato direction ise ngecho nero torabwati nero rigoro bona ase gusibo no iga kerote to kwana na no mugusi etera bono Matiang'i ora gambi Matiang'i mana batate. Okay. Eratoka muske Simbarati amatebiri bono rende umuruminto aiga sole chitugo maptorosi ugamate na ODM. ODM ni ekiama kibwata abanyene no ligereri bono iga abanyene ODM mbaroro bono iga to iga ali bonenga obande tole seigo bono Matiang'i areko Rose Jubilee yae ebebiya ikiareko besa igengia to so mugusitu bono Simba nero bwendo gocha bono Jubilee egera bagwate na Matiang'i batoe direction no mugusi. Okay. Wanchu muligereri na buna nagatebe ni gotore na Paul Machungo togendete kuligereri ali sechinsemo chia siasa nindo chega iga bali mogendete kulika chi message yo mako ndikira hey morning ninjira David hey morning tinda manyanga nki watagete goteba nindo che sokobwa kire oyo gakuru kwa galibe kalia bali tambe kerabono golika lieteli molia bwatera na igali agenda litali kubekerwe space likoleto muchando kanyoro muchando nande erabe buya nonya no mwanchu muligeli no na tokoleta sengwane bono iga tole no mweshimi gwatonyara ko batoko manyanga nki kiligendete boniga esemo yito ya gusini gotubwate deputy party leader ntubwate muske governor ole asekia makia ODM na boigo omuske Dr. William muske Dr. Fred Matiang'i na yare ni gale asense milia Jubilee abara ya babere tuanyore bali abakonyi bebiyama nande nigo barangese biyame binene igoro ya siasa iga Kenya ngitochi kogenda bosio igotochi kobato teba ya bonse tigabato direction buno mugusi osenga kirabe se namba ito ya studio bono ko kwatoliri baga nayo kwa no mweni karagaiga 0788666663 litonyara ko bato kogenda bosio tokoirana igeka kyo mutimoko omosini uri bosio.
Ege Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ege Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Bya kegimo mwancho muligiriri bw'Ensoko TV murabeli n'Ensoko bwakire togendete ukwana n'umuske Peterson Machungu na ndo umanyakante na muchizi nigagateba kuru achinsemo cya kegogi ndo atebire ngo cyari kuri gyo burayo ro togendete kuligiriri siasa na n'mono bono muske Fred Matiang'i kwaegwa ekirogo kyoko bomokonye bwe umurayi w'ikyama kya Jubilee nabo igokuru asorogongo rwa gusinta uroche umuske Paul Simbarati nere na romokonye bw'ikyama bumurayi w'ikyama kya ODM na mono twarura sama tukabwango igoroga lingechinsemo cya Kitengela agenda tuna activity kyama gya ODM Kenya rakabage konyora babwasi abange sabwatani abange na siasa bagotebane yo bukabira chinga kichinde kerogo chaka kwagacha go chakira kuri nyumba mino ngaibono libagali umugusirire kera tubwata baraya babere watebira yo moto gukwana nere kwitera kuri kumuzike Fred Matiang'i na bonse bono in terms of whatever seniority Fred yabe bosio kinende gero kuligereri bonse niko bono bali se byame binene bibwate national appeal inchira kyo mugusito chikogenda bosio nabo konyara kuba ukuru birengera libyago ase namba yetu ya studio 0788666663 namba yungo tabire 078866
6663 kero waka esimigo chaga igo mwancho muligere igo nkogania onyare ko bagokobekeri ogiri yago Serie TV egere tonyare ko batoko igwana asenjere wikirana nande togende asomjadala egiri tonyare ko batoko kwanera namuna ragotebi nigo togendete kuligere igoro ya siasa iyo mwaka bw'ikirubere 2025 kira kitoko genda busieroro muraibwe nsomokoro toroche Dr. Amini Muske Uhuru Kenyatta nagendete ko mochia urubeli ya serikali ya Muske William Ruto litukulinda agakwanera igoro ya linda jamii agateba linda mama oyo yarende tabangi na buya yababegete boronge akaba akaroreka no gutibo choye wasoaga ali ogukwanira igoro yemerobeli nabona igabuna twamuro chekera cheta se umuyega bwama bwoko mweni umusani oyo yomo na anda kamaga kwanira nga murubeli yo affordable housing abande bayamanyiti gose bali bakuyoikira ni bande bayumanyiti asenchirere ndonge iyo korolekana nga a possibility kerabona urwa kwanire possibility Muske Matiang'i na bera bakonsana kuigwana no Muske Dr. William Ruto tinga Muske Matiang'i na atageto kuigwana mona na William Ruto sengencho uline competitor yae na Muske Uhuru era no muntu ukukwane gento bunakire asengencho amangana yo nabwo atobokurumime yaye ekero kulige linga linda mama linda jamii elia Muske Uhuru iyarenge bya abasubati baitekera bari kwenda konyora abana bari koye gupaka ibi pesa ni echi paka ibintu byo kwenda gukonyo mwana byago sukipaka segete abasubati bari ko wekonya batari gwakana besende yonsi lakini bona ibintu ebi byasirire bakire bachenjire baretere yende ingikuwa ariko retere kwerende yende na linda mama yare ko kolegasi sengencho if it is not broken do not inkiokoro serigento gesaligete inkiokoro serigento getasaligete ekero koligere libono nonye na affordable housing eyo obokurumi mboreme yae bono egento Muske Matiang'i tatagete pi no bokurumi bono abuno obakubwatanira no Muske Uhuru omusi amangana yo bokurumi Muske Matiang'i tatagete none okay to kwana kurugusi kerabona muna lidago tebi siase kwagachikuruka na batebiri kitwani kibono ni iberekire cyonsi nkirabe lavete likigende biroge binene lakini bono cyabekiru cyabeire ase elevea Muske Paul Simbarati no Muske bono Fred Matiang'i ngakitoko gache background igakora keroko gendo nuruche buna linago tebi kale gwairaneria nuruche Muske Rigathi Gachagua gateba ng'abantu abakongo na kurugusi igati abantu bali bakorekana barabakong no Muske Simbarati bona chitwani chibire ngumira na chiri chibwata gatera chigokobyo gatera ukwa boko ligere bono naenda mono 2NCP to endete kurwanire byama bitalie byaito iyo okora kinga ntubuno mugusi itora basini ntora isanera to kolete party yaito tonyeroke yaito sengenjegero kuligere libuna UDA abantu buna abamanyi abakalenjini barabangi ekero kuligere li party bune ya ODM ebezi ya yera bogere nabagere barabangi aseigo asabona igarasi matona kutumie byama byabande mono ikiama gya ODM ne ikiama gya Jubilee ekero kubeke byama ibibere mesa ekia uno musikira ira buna nyasa murangeria ekiama kilibono nguna ngebwati direction bona ige kiama tobwate ne kiama gya Jubilee bona bari ko kerosi bya kere tusi bakemunyoki kerase bakemunyoki kera ase Kenya ngima already ngebwate members bachake kokora ko register abantu bande bakamente kechangamuke tosoime 20 ebesa igayo mugusi ase igobono gusi na tutwara abana tutware byongozi babere lakini ekiama gyo DM kero kibono ase ngenjo isa koligere linonye ne kero umusikira ira ayetu amabagayo kera asoete mutu wa serikali mugusita iyo etu kero wekendi yonsi lakini babagera barumba hetu paka bakajo ku cost paka gocha lakini kero koligere lyo Uhuru Kenyatta kera arenge serikali itu abwate GPS ci arenge ci nyinga mono ego Muske Uhuru nato charity uno muzika abwate Muske Uhuru abwate Matiang'i akabako eline eresa igayo mugusi wancho muligereri niwete Peterson yatebangi neresa igayo mugusi ane mono nagatebira bwo nyara kwa gotwakire simigo chagaga ase studio number itogere 0788
666663 litunyara kwa tukwana na nabo gutuma ujumbe ni ndocho yobekire ujumbe ya yega igatiga ndarara agateba Innocent Matiang'i was just a mere minister but his performance in those ministries known to date, education, IT, security, the step taken to work and campaign quietly like Kibaki is the best, and kissing another party other than that of Matiang'i is just buying time. 2027 is far, we are all going to be to come one. Oyakurunga David Koruchinse mochi ya kisi ya tebanga ondebwe nsiole kiameke yao igabu na chinga gitaraika nabo igo kero mu gusina bahote abo bona agateba umugaba naye nabwate chinguru ngoreka na nafate chinguru kiri ateba Matiang'i garengo mu minister lakini akora ebinge bibiragere bakumuinyoro mwancho muligererie asengwana ito yabono mambi tutati koleta liyo mana lakini uligererie byame binene byatoire sikoro goche kyamagio DM nigo kirwete omoske Paul Simba koba omokonyi bwikiama KODM nabo igo nindoche asebono iga agendete kokora inchili otebanga kuboki kiama na natebetenge korara na bono igo muske Fred Matiang'i nere nigaro omokonyi bwikiama kia Jubilee enga kibono chitwani chito ibere tochibangira tororenga kichiko genda busio chigwana ndi aseli yogi egere tonyara ko batokoranga yabwenere nande inyorete muske Simba gotebanga onyege kunyarekana chirende yonsi wo camouflage no eba ugonjora chirangi buna chameleon onyorenga kwanyore gento kurwa somo raibwense Dr. William Ruto igo mwanchu muligeri ntogendete go kwana semambia bono kusiya ito tubate abaraya bange sana bagabara on the ground bakorekana batali asensembeli muske Fred Matiang'i bali sebiro boboni bali elective positions tatebe murai bwa bange tande of course le nabolite sana Moscow Soro Jerusha Mumanyi ntoroche kuri county ya Nyamira ntoroche kuri West Mugirango ntoroche abange bagendete kona kwa basensembeli omoralia omonene bwense igale omuntu otabwati mabera usakoligereri buna lilio musike oru alenge asekerogo omusike Ruto gale ko murutama gena monali ko murama mono aba igalenge ne egekundi ky'abantu ba Jubilee bale ko tara na Ruto no musike Ruto gendo ngeri kyaba korekanete tiganda bwateye kotebunera iga soko bwakire soko bwakire ke yangeli yogirie TV yago tuigwana naye bwakire biye okay Mumuromino. Okay. Ase siasa chirenda mna chikarega. Ono odia mwana de chama nene ore dia to mate. Chama te ile wikero dia masboni ko na Ruto bie ko manye na ko eto dia. Okay. Wani ntoke bwana de ko ba buna sengenjo odia moye bwana ko ba strong kaya no mwa ko yo bula no obega tuenda na sengenjo di makali ama mulo mwabo. Tejebe eba bega tobo nyumbani kaya bichana bila babo na bosi barade baro ko jakwa woze bali. So lakini wana bia ba mweta. Wai ndio tawata bale nege ndo opposition ni beba nge buya no dia mwena bera jesu oro. Tulete biye gandu taru siwende wantamu buya iganda. Elinde tumago rozo opposition ni nero je serikali ya 2027 niko bado nende vijana no tole nyuma ya Fred Matiang'i. Ini nocho moske Simbarati tuamoraga kumira na delegates. Okay. Yabutokire. Tuaraba kakumira na delegates Nairobi. Noro chagenda te activate. Nturaro energy Matiang'i na cha maji. Yokora kubeka basae county hall meetings ababekire chigo bichia Jubilee tuarole deliberately tuarara no nyene umugaba no kogenda sensemo ya bondo kali nabasae bakochengirwalia
bone kiama kimugusi ngirikie turachikoba tugutwara bona Jumantere nili yabu tigana akore point ili kwa mboli nga babo soro babo Jerusha no bale batali ko support Matiangi point nayo watebinke nga omusike Ruto tali monto kwabera ngwa roche buna babo Ruto bali ko koramo ure karo balenge side eli ende kero uru arenge serikali tabakorere tikende lakini ekero musike Gloria chiko so asima Matiangi ngo arendo kya makole kale. Okay. Nsoko bwakire ningo tu kwa nere mambia bono. Richard. Okay, Richard Ngoyo fekeli akaberoro. Richard Umoyo. Okay, Richard Umoyo ngayo kwa nakoro. Umoyo nguru ko tabaka. Okay. Ono chibone ngento mpimo nte mangana na ronde tura kwa yeli tote banyeke maina buna ba Kenya na ndi buna ba. Forgetting our cultural background, segunge kwera una Kenya. I identify nje gururu ruba na tebete. Personally utara manyekani wiko otebe nje utebe una Richard Umoyo, kero watebiru moya bandi bako mayano yo. Cultural background to kunyira positive. Itama tiga dividing type of politics ya bantu wate. Bona kero to atebire na Matiangi orure usi ochire central, central. Its policies were meant for the people of central. Abantu barari abatebiro kubiye binjo basa kubaraba usina make. Iko Matiangi uchira bine deputy leader lakini most of the people with the top leadership ke party na abantu ba central. Ono, people hili swali niga. Matiangi lobo president. Lakini nende umusike Jimmy Angwenyi nero lengo mokonyi bumo raigwe kiama kya Jubilee na ntoro charama nero kabeiro mu deputy whip ase ebunge gwetere kiama ki na bono igana ande twaro chika kwa we elevation okay bona ana igwe ayumbu ya kwa lakini bona Matiangi onye buna na ngo tebe onye Matiangi really meant good for the people who are doing Kenya and who are usi. Telling you to kogenda central because of numbers. Abantu bamaze track record ya Matiangi ari nguta kutigane kiama kya usi kuna ntu usi tujivunie. Nari na ka na kaduko kamba Kenya na itoma yaba usi ntu akambete na itu naba usi ba mitu toko keke. Okay, aba usi tura abake maybe tura ndaraboligo. Ndika tuko kini. No ka Kenya ikire. Kenyan politics ati ko chikwere kama ngana alingwa budu to bogira dizimu kwera ke. It's how you serve the people of Kenya. It doesn't matter what number chapa usito kwate. But for him nonyera na routine tuna okay, the reason why ngo kwa nilege ni ngama na ya Matiangi nonyera routine nonya pia ikera ite como konya go president. Ndio nonyera wote no aba kusida being double standard akagenda ali kiama ya central kile already kibwate numbers against kugana si numbers ikujuka na yikare go letter shush. Okay, yakore tero bututukano umuske Paul Simbarati nere no mokonyare wikiama kya ODM ikinagero gitali kyo mu busibu na whatever. Okay, nande bono ikabuno na tete yake tere go bono. How does he abona babuchi bako romeze etungana ninga Matiangi ngone kuruka yani Simbarati kuruka na alinge patikita. It has never been an issue. But issue ya president ndio yonda kuboleri atenya kuboleri president abantu babote akitsimara support. Okay. Lakini nitele wako atire ari double standard. ODM na tikari gari. Okay. Mbija mono Richard yesebirengera byage sema bya bwana kwigure bagusi togatebekana turanyora gintu kiaitu yanga tukubekanie yabande Bona iga umusike Matiangi osa kuligerera siasa etali okora siasa yeke gusingero no mugusi tali kuchiko choru ngase ngencho mugusi aho chiko choru singenche meremeli ya korete kerale ko muwaziri ne meremeli ategete ochokorera abantu Okay, ne meremeli ya chikokorera abantu soko bwakire
ningo to kwanne. Kiang'erero. Oh, credit yako ara kwiranire. Niranira sembe. Okay. Wana ariko tebarenda. Mate simbarati tota yabake mayane simbarati kisi na nyibwatete. Nande simbarati no montatrice ugweto mawaka siasa. Bueno, musi mati agima tebani gakero kubole kero kyobo president lazima na ruwete kerase ora ke campaign na bani ga for example abaro opposition was bara temere kotara. Wala mati agima to nyako mora ka kotara rende. Wate kero kyobo ra yo konane president nege to bwate kotara kerase edindo kwa na ba 90. Lero ngoreka nali igabule tibado. Japan nanya kumorana sa kutara na bande grupu yeno matabano ekaro ko lige burai oba to kutara kivia korenta dirise dora rakira ondira na kikira ondier majagno moto waka siasa ngiado maite no muyaro ra kolega asenara kolere buya nanda senara ndatara kora buya rakirende buya biyare dora tembo bare ga no mugusio mindo to vento mu ajeta tene tendara to nyara ndo mugusio gotwa kirize nemne president igora biyamono biyamono se etwani yabono. Okay. Bono noroche chitwani nabona gotechi ajire ibere Peterson dise kuligereria asomugusi igachanganyikire bonega abandi bali bagateba nanga Freddy gaende kiama kianga ikigianga na kitutara define buya nande gwateba umubara itono lense na umuske Simba nera nagenda to activate ODM gusi ngakibone segiye chikoba guchikosio kero mundu tiganguse ngoli go chisako ochiansa moyae tumra ne go chibosio no ribona gwate baba soro babo nini bara ase ruto esirimbi ge kobuga teka jiri chomali no rora abantu abange sana bakwira naso musikimati yangi tiga kero monte abe bisi arosi mwaye kwa gachumu chio anakuabusa umuchio mwanjo muligeli aigane Nsoko TV togende kwa na Peterson Machungo na engo kwa tuliri bagagwa kwa na gochagaiga kwa rubirengeli bya na bakwanira semambia bono tukubolinga bono nigo tubwata ba deputy party leader babire bebya mebi nene biri bikubukwaneka imensi ya Kenya Jubilee na ODM ODM negendete ku activate na koranga ba bwatania bange basoira sekia mekyo no musike bono Fred Matiang'i nchire kiago chiko bagakora ilianyara ko bagakora nyora bali bakumubwati kurwa soro ngo rwagusi ngababeira abange nindo chengo na gutuma muri CSMS chino gaiga nindo cho taligetri taliaye lakini ataba Jubilee ndio kiboko yao ase siasa eligereri bosio yo mwaka o 2027 ase nchire yo na then dido chegaiga buna mwenda tauna kurwe birengeli bino ase mambia bono Fred amini Peterson watebira baraya balende bache bairane back ocha somo Kenya asibwango iga omusike Fred aise ko bananyora libaga kusitanyore tiribaga njere kyumugusia bwenete kuyarigania sogoso bochori buri busi egente getanga ningelikero kyo tobelibo elimu tukwane buna abantu baramu origereri nonye notice tani ali ekero mbagwate kiama gikoro kunga UDM ekero omusike ruta atagete chinamba agachita akabaliki. Okay. Soko bwakire Dr. Boni Totebi ngonga yoberete koru Boni gaende kiambuko national protecting. Okay. Koru inkan kegogi marani katema mchizi no ara ino yonkata yumu ingamu ya ntongo nera ngo privaro to fagia bonspi. Okay. Bueno, jege ndako tabi gore ya mtianya ndutori kodi prima baba chinzi ko se ya chinzi pligereli politico ni chapakasi. Okay. Project wir para os chini UTA mai gawani devsalite.
tugi tutagite n'umuntu ukorega azinaide style matianya korrekana ya na makufuli pombe. Okay. Kau sekolah kan tu jago di nama dah, bukan kau ibu cipes, kau punya sah, mereka tetap kau ciken, tetap kau. Okay. Korupsi. Okay. Tuan siapa mau itu nak nak dia orang. Network yawe koreka niko na kubutoka mbia mono soko bwakire. Hello. Ngaki bwakire. Kayeli yogire TV yao. Okay. Tigandara kuboliga mugusi twebekiramo musike simbarati nagendate kubeka ababwatani bekia makiodi mwamu nabono musike matianginere naire bono borayi esekia magia Jubilee ngakiye chikabase nsemo yagusi ate abagusi we katurira so muguso militare Biyamon ndo chabantu bakegogi gwa activity mabia boro kabisa bachire already doigwete nga kwale goteba liringo kwana kwalenge kwale goteba nga muchando tuyo kiro montabuse buoye na libaga ligo ikalende litukumoko bantu bakwara isiko kiro montabe ke bituma bya bibaru bimanyekane ena nde nali goteba nga kwale goteba ngo musikemati yanyabe ta nyore kiro geke egento nali goteba ngelinga tobe libo elimo twakechikuru mugusi no muntu oyo example nako angelinga abaolia mbabwate chama gikurugunga UDM bakanyora ababunge baisainega batwekeretega ekero musike Ruto ategete ko liria ira chikura agasanginga UDA tebwati baisaini buya igachieta kaleta abantu bali akabatebi inchuto serikali motokoni nonyine ekero Kibaki abwete chikura agasanginga tabwati numbers igachieta Kalonzo agasanginga Kalonzo nabwata ababunge baisaini buya kuba bawaipa akabaleta bakamokonya serikali bagatwara eliogi na hintu abagusima tiangina neba ngatali ko irale tuwegene tenga ngo irale tuali kwa kachikura tobe libo elimu na ataira oliogosoa igago sanginga abagusi bonsi pimba mbayete kuri kyama tiangi aho tenga oliogo irago tenga matiangi njugocha utakongonya ababunga utakolegas na hintu itokonyora chibandera gusi itogosikwa. Okay, biyamono nindo chega igayo matebanga Innocent Matiangi. If Matiangi becomes the president, no matter which party, the fact will remain is the president. UPA party was there in 2002. Did we take it as our party and elect people in it? Matiangi is in the right track. Oyonde vidiago teba tilasma omuske Matiangi aswa esekia makere kyumugusi igenteke nengelinga Matiangi rabo muraibwense gakonyora uburaibwense igorende oburai bwa chire nande bintu byonchoreye erabateba teliras matutu alikia makia usi epati yo morali epati ni chombo tu enga bunega ali okurusi stage yako ile stage liende no musike matia omusike Kibaki kuna kurifa asengencho asenguna kwera na Kibaki sencho Kibaki ne rolengo omonene bwensoro setiense yekero monta akuna kurigereri ekerara ete iga soeta nanak na aenda agatukutanak agasoana PNU oligereri bona yaba onde bwensi bonega nonye Ruto na maybe na bala basange tali ko chukotena na UDA ekiama ne chombo egali kurusia ego ikiali oike stage na ndoli ne pikipiki ando irane na ndio ende sogo chiko mwacho muligelini gotogedete kwa na Peterson Machungo ndo chichinsa da chichigedete kuminyoka gaiga nabo kunyara ko bagokuru kerengera likiago gwitira asensema ya SMS nabo kogenda ali asensemeli ya Facebook beke kerengera likiago oso asensemeli ya YouTube na ronyara ko utotigera ujumbe yago nabo ge namba ito ya studio 0788666663 nabo twakira esimi tonyara ko batugukwana naye senchira yobwikira nubu natogendete gukwana togenderete kuligereri kukishigokora na namono kilitugoboli nkelinga no ligereti bona sensemo yito yagusi bono nigo tubwate chi party leader ibere
tubwate deputy party leader tubwate musike Paul Simbarati uyo tabiringe kiama kia ODM lazima Kenya oraba bwate nibagenda na comment kana muna kire nabo igo umusike Fred Matiang'i nero so etase kiama gia Jubilee kiraki arachiko bagago so yabagusi banga se kiama ekyo ritonyara kubatokoranga Kenya rako bage kugenda busina na mono nabo kwenda guno gutubwate una nago tebiri na kuruwe birengera biyago gaiga nindoche Colton Yoto agoteba Niko Metembe agoteba but currently ali chinsemo chia Kiambu biyamono asoko genda gutoligereri David Regan agoteba koru chinsemo chia Naikwale biyamono nabo igo musolibwe gesusu agoteba enso koneyemo na nigagoteba nigagendete gutubwatia asenchira bikeno Jeria Kirubo korwa chinsemo chiri chia Bahrain agoteba pamoja hadi mwisho nindo chenere ya chiregaiga tigandara amanya ensoko bwakire. Hello ensoko bwakire abo koirorera waka isimi yago nindo chegaiga oyo mimi ni Zakari from Nairobi. Serikali kuitoa ni vigumu, Javet Nosoro tena oyagateba kurusia serikali na konsana na ndaye gateba Javet na ndiba kuirana nabo konyara kuba gutwa kiresimi uri waka sachinde ya charukana butogwe bwe bugata nandi togende gukwa na asema biabono ndoche na alikuligeli Sharif Salim Abdalla agateba watching live from Kisii Kegogi ward agateba stay tuned. Mwanchu muligerelia ensoko bwakire ensoko bwakire wakire ya sana ningoto kwa nere mambia bono ukwana nondo buru mjuko ukwana buru BBC ka umachoke borabu okay BBC umachoke borabu okay njo mjango nandi zote wanga noro chama ya Matiang'i asale bona iga Jubilee muyare ya Jubilee za National Party na ende tutageta kwa tageta so chama ya Jubilee elinde eliaba chikatira chinde chirorenga no turamo ndo basawo so kiama kyomugusi to nyo mugusi to yoni tweka weka so chama ya isiko ebwa abantu bande ndo kujara kwa ni Matiang'i ase chikabira chinde. Okay. No muske Paul Simbarati no mokonyi bwi kiama gi ODM ere ndoro china ya ndete kuli kiaba bugata ni bai kiama gi ODM ngayu mugusi acha kobera mugusi ono yo rosi na ODM mugusi ono ga go so ase sengo ya Matiang'i so far is a wave wase to kule ni mugusi yengi manyamira na Kisii kono iga Matiang'i igabwate wevu ene na ando nsi ase Matiang'i yagoterera no mugusi yako genda so bona iga mugava na Simbarati eretige yaoni ensemo ya yo bugava. Okay. Asante. Biya mono kuruchi seme chwachite bachia BBC bo bachoke borabu kabisa biya moto bwatete tubabwatete buya kabisa. Asante sana biya mono na achiri kumanyira ni bumachoke borabu yegoro ku BBC kuigure barorede watebire nga kera togenderete igo nabo tutanyoreti nabo tukuyubigi ucholeri kyumuntu gete igo tutwari script ibere. Okay mwanchu muligereri ntagetengo libaga kwa na mangana nawe yo mweli na inche ndigereri bali batumire chi message ese mambi yabona na hara ubwo mweli tigamubwate sencha akire soko bwakire soko bwakire. Hello. Kayeri yogire TV yago na koire libaga nayo bwo mweli mukogoti. Kwa nango tukulire. Inema ngedai. Nandi chuja. Nike na ko teba. Otuma ya sema tiempo. Okay. Matiang'i na turu wa de tinguru. Bueno, ni para ti mo tema. Okay. Nandi moyo. No na wangina to ko ni rekinge. Okay. Wa ko na Matiang'i na na ya ya ko tene India. Ara Matiang'i atene. Era wa ko tikuna. Okay. Ya. Biya mono, tigambuga teyo mweli. Soko bwakire. Soko bwakire biya. Kayeri yogire TV ya ontebya ngonga kyogoro kunga yokwa na korwa. Igao kwa ka korwe kiza majaji ta Kiambu. Umojo korono yo nyanjoka. Mojo koro nyanjoka mbiyore. Yanga kabisa ina
Ona njekerengera likia ne kereiga. Matiangi pia so ekiama ya chupiri. Ekiaere kina kikiana sana. Okay. Ekiaere acha kwa ekia gusimbuzi yokare kweoni. Uikare kwa ekiama kenene. Ekimani kaine kenyengi. Okay. Ko ijaze Simba. Simba tikia wania so bugabana. Okay. Biya mono ase mambi yabono chisimi chino cha wichire ufuo moeli bodo atigangule. Nsoko bwakire. Nsoko bwakire, lo nsoko bwakire. Allo, nsoko bwakire. Ningo to kwanere. Okay. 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 Pia mono asebirengera byao tikatukolera bwa sechisimi ndabondo chabantu baba barabuno activated bachira iyo gukora kinga abantu bangitabire bono kero kenda after 2027 kingo je studio yango jagoja buno mweshimiwa bono ikana stekero. Okay. Mbakwate mandate ibintu uchikubakorera karwange birengera byao byo mwali mbia mono soko ngali baga moralia ngwa kambia mono kwandetere she birengera rina abantu baminto egento nasa baba gusiba minto tikatobwatane ntora monde muntu kagocha UDA gocha kobolie kura moheli baga tikakwane birengeri biae oyo gocha ore kiama kende moheli baga kwane birengeri biae sengencho umugusi ntoba buna abantu bandi nto atane ne viama kingo kwanera abantu bane bakegogi ngona ko bakwanerande ngona gwetande chisemo kando ngochande matanga ngochande mechango ngo batarerande ngona ko bayande ibirengere libyane mumbu atisia egere tokore gasi amo nimbo ate mupangirie menge nimbo ate mupangirie we vijana wabangina mangana y'abasania mangana y'abaki mupira mangana y'aba muraba boda mangana y'abalemia mangana y'amasomo mangana y'echipara nimbo ate ibirengere libya senga njomo konga chinguru ntokonya nena ndende tokore gasi amo biya mono ase libaga na konyora libaga gocha se studio itu twagokira nintu gotegerera semambia bono nindo chega iga oyo korokunga Samuel Mukaya goteba good morning iga goteba happy new month and a new week as we reach to hold day moods tiga twenekia abana baito nebejirani mbuya bale oyo niga goteba abana bali twanyara ko batokonyora bale ase umutima kobono iga na bali bagendera tamate mutogwate success Christopher Tandi goteba bwa kire soko mbuya mono kuruchinse mu cia Kenyambi Dan Kanionchiri niga goteba niga mwalimu biya mono nande asogendete kuna kogokera umurubirito Salome Onyoni biya mono asogososo umurubiri David William kurwa chinsemo chia Jogo Kisi County biya mono asokonyora libago muigwa bwa bakina mintu akoroche nae asokonyora libaga na nene mono bali kwanya tikabago kwania nikagerete ngama igabo abaikeire nindo chega iga honorable Victor Mondo miyendambu ya mona asokonyora libaga Ezekiel Mpole gagoteba nigali chinsemo chia kurwa 5 star Kinyonzi na nigagoteba nere nigagendete kuligeli murubeli na ndindo chega iga Lame Kiongeli Mogere nigagoteba Tanzania voted for the current AUC chair igo igagoteba sibirengeli birituale kuligeli ya samangana ali alingese gazeti muna chikura chia getwenga kielia kirugukia oburai bwa AUC bwale gukora bo gokorwa sense yo mochukuru bwa libiri ya baba na kororire kurwa chisembo chia bobembe na embu ya monolinet Mokogoti Bobiero Jeria Kerubo Bonventure Mubisa Kevin Kombo Barnabas Kebaso Ambassador Vera de Molietai Nyabotobe the Comedian Erikio Soro Bon CP Mbuyamono ase
libaga elimwe nyara kwa mokoira mambi ntonyara kwa togosoma CP toire chingaki toligererie chi SMS chini mogotoma ujumbe liye nimokobeka aso mtandao asenchira wikira litalia na Innocent Onyango twali kubwatira na Diana Bindemo uyogenda sensemende nabo igo nindo chikurwa sensemeli ya kabiri studio no tubwate John Kebatingo igwana korangeligwa atebwe mukia maboko igoro bona nchiranire tokoro murobeli nabo igo asenchira wikira no tubwate Rosemary nere tali kuyuke gusira kintu gateba ngambi yamono asukunyara ko bago kuligelinga chibicha chiajale ko bachigoika asembeo. Eye Nensoko TV uboroso bumugusi mwanchu muligereri Nensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara kobaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwanchu muligereri Nensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii asenjira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda asibali bali chinsemo chire isiko ya gusi si chinsemo bune chena kuru mwanchu muligereri elitonyara ko batoko omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so asi chinsemo Childoret no mugusi ora asi chinsemo Childoret nenyara teranyara ko bakoigwewa mwanchu muligereri ntonyare ko batoko genda asibali barasa masamba una chinsemo chia mulo aliaso mugusi yale enuletie tunyara ko batoko ireke gusioro no mugusi anyara ko bagakoigwewa asenjera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyara ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyara ko bagakoigwewa asenjera enkeranu aiga omwanchu muligereri asegeta seni ya Soko TV no gotochi ko batoko kora eke kurugeito tunyara ko batoge kora asenjera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tunyara ko batogo korareria okorari kwa nyagosira asenjera bwenerete Soko TV